Azul, azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, neɣ iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen, akken ad d-qeddmeɣ tadwilt-akini, u ad iliɣ gar-awen bac ad d-nawi isallen, ad neẓret ar wanda wwḍent tlufa, ama di ddabex uḍar, ama d leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ama d ayen nniḍen, ladɣa iɣeblan i d-yeffɣen ɣef waṭṭan-akini i iḥuzan ddunit merra, lḥaqiqa, u mazal yettezzi, u mazal yettaẓ, yessexlaɛ, ad d-nawi fell-as. Ihi, ad d-iniɣ kan, ass-akini, donc, llan deux thèmes. Thème principal, bien sûr, ad d-nawi ɣef temlilit i d-itteddun azekka ɣef 5 n tmeddit deg unnar 8 mayu, magu neɣ 8 mai 45 di Sṭif, gar la JSK akked l'Entente de Sétif. Ad d-nawi ɣef temlilit-akini, ad d-nawi ɣef la JSK, d acu diɣenni d amaynut ɣur-s, wakken ad d-nawi diɣenni ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n leqdicat, aṭas n les décisions i d-itteffɣen, ladɣa di la Ligue de football professionnel. Akken diɣenni llant-d kra n temliliyin ass-akini n wass wis 22, tilɣuɣa n la Ligue 1, bien sûr, ad d-nawi fell-as, ad d-nawi les résultats, u ad d-nkumanti fell-asen, ladɣa mi ara nẓer Lmuludya n Lezzayer terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 2, donc d ayen i tt-yeǧǧan tuɣal deg umkan wis sin, Sṭif deg umkan wis tlata, la JSK deg umkan wis rebɛa. Azekka ara d-ibin, ilaq la JSK ad taẓ ar zdat, ad d-terr amkan-is gar i le podium-akini. Donc, d wakini f ara d-nawi, u diɣenni ad d-nawi mbeɛd les résultats-akini, classement, ad d-nefk akkit ar wanda yewweḍ. Ad d-nawi d acu i d-itteddun, timliliyin i d-itteddun ar zdat n la JSK, ad d-nawi diɣenni ɣef waṭṭan-agi i wen-id-nniɣ, aṭṭan coronavirus, i yettucin tura Lezzayer, u yebda uqellaq, bdant diɣenni les décisions i d-itteffɣen, tebda tsertit diɣenni tesbuji tamiwin yemxalafen. Ad d-nawi fell-as diɣenni, bac ad nẓer amek ilaq bnadem ad yexdem, amek ara iḥader ɣef yiman-is, ɣef tezmert-ines. Ad d-nawi akkit ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Ǧǧewt-aɣ kan uqbel ad tessawalem, ad wen-iniɣ ṣebṛut-aɣ, ama nexdem-d un point de situation, surtout les résultats sportifs, umbeɛd ad nebdut ad nehḍret d coronavirus, d addal, d wayen yettrajun la JSK azekka. Ihi ass-akini, Lmuludya n Lezzayer terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 2, u mazal tesɛa un match en retard. Donc, attan tesɛa 37 tneqqiḍin, d ayen i tt-yeǧǧan deg umkan wis sin, deffir n CRB, CRB sɛan 40 tneqqiḍin. Ma yella nerna terbeḥ Lmuludya n Lezzayer timlilit-ines zdat Lparadu i d-itteddun ass n 26 meɣres akini, ma terbeḥ-itt, c'est un match en retard, ad tessiweḍ 40 tneqqiḍin nettat d CRB deg umkan amenzu, kif kif, 40 points. Ma d la JSK, neḍmeɛ ad d-terbeḥ azekka bac au moins ad teqḍeɛ, ad taẓ ar zdat. Xas yella une différence de 5 points, ad tettraǧu melmi ɣlant tidak, nettat d acu ad tegri deg umkan wis tlata, ilaq ad terbeḥ l'Entente n Sṭif, ma yella terbeḥ-itt azekka, ma tewwi-d agemmuḍ akini, d ayen ara tt-yeǧǧen deg umkan wis sin. C'est très important, une victoire de la JSK azekka, donc ilaq ad terbeḥ. Ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen deg uxxam n la JSK, teffeɣ-d une vidéo n Zelfani, ama d lebɣi, Zahir, ama d lebɣi, mačči tura i d-tessiwleḍ, nniɣ-awen-id, ṣebret ar d nfak la présentation, unat, umbeɛd ad d-tessiwleḍ, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal. Donc, nenna-d belli iɛreq-iyi, tessawel-d, iɛreq-iyi, twalam tura ma wen-id-qqareɣ, ǧǧut-aɣ alamma nqeddem-d l'émission, umbeɛd ad nkemmel. Iɛreq-iyi le fil de conducteur-nni. Donc, d acu ara d-iniɣ kan? La JSK ilaq ad d-terbeḥ, u ɛla ḥsab ayen nesla, ar wayen d-yeffɣen deg uxxam n la JSK, d waki d fil conducteur. Zelfani yewwi-d awal ass-agi, d yiwet la vidéo i d-yeffɣen di ttawil n taywant n la JSK, amek i s-qqaren, di la page Facebook n la JSK. Yewwi-d awal ɣef wayakini, u yenna-d belli tarbaɛt n Sṭif, d yiwet terbaɛt i yellan très en forme, la plus en forme di championnat tineggura-yakini di tmurt n Lezzayer. Donc, ikukra-tt mliḥ, mi yenna-d, yeɛni, yettkel ɣef ileɛɛaben n la JSK bac ad d-awin la victoire. Yenna-d ad nexdem lmeǧhud-nneɣ pour satisfaire le public. Ma tebɣam ad as-id-nsel i Mass Zelfani d acu i d-yewwi, d nesɛeddi ara tteswira-s, ad nesɛeddi ṣṣut-is, tagi c'est une émission, normalement, ulac fell-as, c'est de l'information. Azul fell-awen. Le plus important, بالنسبة لنا match, on l'a bien préparé. L'équipe de Sétif, c'est une équipe vraiment محترمة, équipe qui est déjà, c'est maintenant donc l'équipe la plus en forme في ال championnat. عندهم مدة ما خسروش. Bah, نحن déjà معناتها nous sommes à la troisième place maintenant. On vise loin. إن شاء الله معناتها نكونوا حاضرين، نلعبوا match بهدوء، نلعبوا match بتركيز، باش نحققوا نتيجة إيجابية إن شاء الله في ال match في سطيف بالذات إن شاء الله. Ouais, الحمد لله، toute l'équipe، معناتها tous les joueurs، الحمد لله، كلهم موجودين، juste là, à part Toubel qui est blessé. L'état physique, elle est performante, on a bien bossé, on a bien travaillé cette semaine. Après le repos qu'on a donné avec le cumul de matchs, donc il y a un cumul mental, je dirais, le réserve mental, il était plein. Donc les 3 jours de repos, déjà, معناتها les joueurs رجعوا état d'esprit واحد آخر، الحمد لله. Donc on a bien bossé, on a bien travaillé. Mentalement, on nous sent bien, physiquement, on nous sent bien, tactiquement, on a fait le nécessaire. Et إن شاء الله, le jour J, نكونوا حاضرين, parce que il faut qu'on fait une bonne, c'est pas prestation, mais لازم on arrache la victoire, pourquoi pas, إن شاء الله, من غادي. Ouais, Nabil, voilà, donc Nabil, vraiment, on a perdu un joueur, en plus de ça, un leader, c'est un capitaine de l'équipe. Donc, quand tu perds un capitaine, donc ça te cause un déséquilibre par rapport à l'équipe. Nabil, c'est un grand joueur, c'est un grand joueur technique et moral. Il a donné beaucoup à l'apport pour tout le groupe. إن شاء الله معناتها يرجع le plus vite possible. Donc هذيك هي أقدار الكرة، قدر الله ما شاء فعل، وإن شاء الله يرجع le plus vite possible إن شاء الله. Non. Dagi yewwi-d awal ɣef Nabil Saɛdu, akken teẓram, yeblisin, yettmenni-yas bac ad d-yuɣal akken iwata. Ad nkemmel i Zelfani d acu i d-yenna. Non, bah, le huis clos, toujours, c'est toujours, c'est pas bien pour le foot, parce que le foot, le charme de le foot, c'est le public, c'est l'enjeu, donc il y a le taux d'adrénaline qui monte à cause du public, donc كيما الملح موجود، مش موجود في الطعام. Donc voilà, mais comme on voit, même en Europe, là, tous les matchs Champions League ou bien les matchs dans les grands championnats, ils sont à huis clos. Donc on respecte, et voilà, إن شاء الله, معناتها, surtout, دول المغرب العربي surtout يكونوا معناتها بخير ولاباس، وهذا le virus، donc إن شاء الله نلقاو له معناتها un remède le plus vite possible إن شاء الله. Il y a Boukhelfa qui est avec les U19, donc un défenseur qu'on a vu là, déjà il est à la présélection algérienne, donc on a donné sa chance à 17 ans, donc il intègre l'équipe A, donc c'est bien pour lui. En plus de ça, pour le voir, pour donner un message pour tous les jeunes joueurs de JSK, donc la porte elle est ouverte pour tout ce qui est n'importe quel joueur qui travaille, il bosse, mais surtout qui intègre l'équipe nationale et la sélection ou la présélection, donc il aura sa chance avec nous. On a besoin donc, surtout avec la blessure de Saadou, donc donner la chance pour tous les défenseurs, parce que c'est très difficile, surtout à la fin de saison, que tu perds là deux joueurs, deux axiaux, ligaments croisés. Ouais, ben, pour les supporters, إن شاء الله, نوعدهم، إن شاء الله, on va faire le tout pour le tout pour نفرحوهم، إن شاء الله, on va donner à fond. مش ندخلوا بخط قطرة عرق عليهم، وإن شاء الله نفرحوهم إن شاء الله. الماتش السيف إن شاء الله بإذن الله نكونوا حاضرين ونفرحوهم إن شاء الله. Voilà, d acu i d-yewwi ihi Mass Zelfani, yewwi-d aṭas n tlufa, yewwi-d ɣef Saɛdu, yewwi-d ɣef le huis clos, yenna-ak le huis clos, le match mebla le public, am seksu mebla lemleḥ, ma ixuṣṣ-it lemleḥ useqqi, wamit ara d amessas. Donc, mais yenna-ak ad nexdem lmeǧhud-nneɣ bac ad d-nawi une victoire, bien sûr, dihina di Sṭif. Muɣaleɣ-d kan les résultats d azgelli dayen n uẓekka directement, Ɛin Mlila terbeḥ Nnehd yiwen yiswi ɣer ulac, Nnehd tura elle complique la situation-ines, ma d l'USMA terbeḥ rebɛa yiswiyen ɣer yiwen zdat Lmuludya n Wehran. Voilà, donc les matchs i d-iteddun azekka n wass lḥedd, CSC Constantine ad telɛeb contre Biskra, JSK ad terzu ar Sṭif, la JS Saoura ad testeqbel Bordj Bou Arreridj, ma d ass n letnayen, CRB ad yelɛeb d Paradou, Belɛebbas ad telɛeb contre Cclef. Donc, d wagi le tableau la 22e journée, ayakini yewwi-d mbeɛd, donc le classement kan, le podium, ad d-nini CRB 40 points, l'MCA 37 points, le Sṭif 36 points, JSK la quatrième place, 35 points. Voilà, donc, d wakini i d le classement général. Ad d-nini kan timlilit-nni n Lmuludya i terbeḥ tlata yiswiyen ɣer sin. L'entraîneur, donc, l'entraîneur n, amek i s-qqaren, n Magra, Magra icontesti, yenna-ak wwin-d un but, refusé-t l'arbitre, u diɣen yugi-asen l'arbitre yiwen upilanti, yekkes-asen yiwen upilanti, d ay ixesren u telɛeb mliḥ, waqila, ɛla ḥsab i d-isallen i d-iffɣen sya u sya. Twalaɣ ara nekkini, mi isallen i d-iffɣen sya u sya, qqaren-d belli Magra telɛeb un très bon match. Mais malheureusement, yernu nettat elle est menacée tura, diɣenni la relégation, elle menace, ayakka akk i tt-yettazzalen, timlilin-agi tineggura, ça va chauffer, ça va chauffer mliḥ. Voilà, donc, d wakini i d la situation ma nenna-d ɣef la JSK. Donc la JSK ad terzu azekka ɣer, terza ass-akini déjà teṭṭef dinna normalement. Anda ad telɛeb contre CSC, da l'Entente de Sétif, anda d yiwet n temlilit ara iɛan, mebla ccek, ad tebdu temlilit ɣef 5 n tmeddit, u elle sera télévisée normalement, d'après les sources-nneɣ, qqaren-d le match il sera télévisé. Donc, c'est une bonne chose. D acu kan, bɣiɣ ad d-rreɣ lwelha-nwen ɣer temlilit-akini n Sṭif. D acu-tt Sṭif, l'Entente de Sétif? Wwiɣ-d kra akka les renseignements généraux. Les renseignements généraux f l'Entente de Sétif. Tamezwarut, les couleurs-ines, c'est le noir et blanc. L'entraîneur-ines qqaren-as Lkuki Sufyan, d atunsi am Zelfani. Tarbaɛt tennulfa-d deg useggas 1958, yesnulfa-tt-id neɣ win yestenyan l'acte de naissance-ines, qqaren-as Ben Ɛawed Ɛli, iwumi ssawalen Lyas. Tewwi tmanya iberdan le titre de champion d'Algérie. Tewwi tmanya les coupes, tewwi deux super coupes, deux Ligues des champions africains, une coupe afro-asiatique des clubs, tewwi une super coupe. Annar-is ideg tleɛɛeb, bien sûr, c'est le 8 mai 45, i yettawin 25 000 imekwan. Voilà une présentation générale n Sṭif. Tura bɣiɣ ad d-nuɣal, umbeɛd ad d-nuɣal balak kra les enregistrements, ayen d-yenna Ǧaǧwa, docteur Ǧaǧwa, amejjay n la JSK, newwi-d déjà fell-as iḍelli di la vidéo i wen-id-nefka. Ad d-nawi d acu i d-yenna ɣef Ṭubal. Ṭubal, normalement, il reprend, yezmer ad yelɛeb. D acu, Saɛdu, tamsalt-is tecompliqué. Voilà. D tagi i d-yenna, mbeɛd ad d-nuɣal ar wayakini. Ad d-nawi diɣen awal i d-wwin sin yimyuraren n la JSK, Ayt Ɛebdeslam akked Lɛurfi, i d-ibeggnen belli nnan-ak ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen timlilit-akini di Sṭif. Ad uɣaleɣ ɣer la LFP i d-yessufɣen le programme n temliliyin i d-itteddun. Timliliyin i d-itteddun, comme la JSK contre CSC, donc normalement ad telɛeb la JSK le 1er avril, umbeɛd ad telɛeb timlilit nniḍen di Ɛin Mlila le 11 avril. Le 16 avril ad testeqbel ar dakini, ar unnar umenzu n novembre, Lmuludya n Lezzayer. Donc voilà la situation générale, amek i tt-id-wwiɣ, amek i tt-twalaɣ. D acu kan, balak ad d-smektiɣ belli Medwar Ɛebdelkrim, aselway la Ligue de football professionnel, yenna-d tirebbuyaɛ-nni yettwaxeṭṭan s les huis clos, asmi ara ifakken les huis clos-yakini de prévention i décidé ddewla, yenna-ak ad xellṣen les huis clos-nsen, ma dɣa d ṣṣeḥ ad d-yeḍru wayakini, ad nẓer ma yella diɣenni ur yeḥbis ara le championnat, axaṭer yella wanda yeḥbes, u diɣenni aṭṭan akini coronavirus akini yessexlaɛ mliḥ, balak yezmer le championnat il va être annulé aseggas akini. Rien d'officiel pour le moment, mais ça parle. Ça parle beaucoup ɣef wayakini, donc voilà. Tis snat, yella tamsalt-nni n le CABA akked le CABA, le match aneggaru, le CABA akked l'Entente de Sétif, d yiwet temlilit, akken teẓram, yetbeɛ-itt ccwal ameqqran, kter n win n JSK dagi deg unnar umenzu n novembre akked CRB, mazal ar tura ur d-ufan ara d acu les sanctions ara sen-xedmen i les deux équipes akini. Lweqt ideg normalement kulci iban, kulci iban, tella la jurisprudence temsalt n JSK, ulac normalement moins de quatre matchs à huis clos, dont deux à l'extérieur, u ɛla ḥsab ay akken nwala i nesla kra n yimḍebbren, ama n l'Entente de Sétif, ama d le CABA, nnan-ak ttikin akkit di ccwal akini. Donc la sanction, elle va être pour les deux clubs. Ilaq lqanun ad iɛeddi, ilaq ad iɛeddi akken iɛedda f JSK, ad iɛeddi fell-asen. Ad nwali, ad nettraǧu, ad nwali qu'est-ce qui va se passer. Nettraǧu acu ɣef akkagi, niqal nnan-ak le commissaire du match ur yefki ara rravul-ines. Amek ur yefki ara rravul-ines? Timlilit tɛedda acḥal ayagi tura. C'est pas normal. D acu kan, akka i t-id-tenna la LFP, mi nesla i yiwen umḍebber la commission liée à la commission de discipline, ihder-d yiwet tiliẓri, yenna-d belli xlaṣ yefka-d ṛṛabul-ines, u llant les vidéos, u iban kullec, et cetera, et cetera. Ma d les décisions mazal ur d-ffiɣent ara, ur d-ffiɣent ara. Ilaq kan ad teẓrem belli annar n Burǧ Buɛrariǧ, il est presque détruit, enfin, mačči la superstructure-ines, mais annar anda leɛben, le rectangle vert, akken qqaren, winna yerɣa, yettwahudd, leɛǧayeb, ad s-tiniḍ d bulldozer iɛeddan di lterrain n Burǧ Buɛrariǧ, amek i tessaweḍ la violence ar wanda tessaweḍ, amek i ssawḍen xedmen akkenni, amek i ssawḍen sfesden leḥwayeǧ akken tidak-nni, wid ixedmen akkenni d leɛǧayeb, leɛǧayeb, d ayen walaɣ nekkini, donc, voilà, ad nwali akkenni. Tura ad ɛeddiɣ ar micro ouvert, ad t-id-fetḥeɣ, wa ad d-tawim, wa d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayagi i d-newwi akkit, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ di tedwilt-akini, ad fetḥeɣ micro ouvert, wa ad d-tawim ṣṣut-nwen, wa ad d-ibbeɛzeq ula kunwi, anda tebɣam tilim, tzemrem ad d-tekkim, wa ad d-tawim ɣef wayakini. Asawaḍ ɣur-wen atan yefteḥ le micro ouvert. Ma tebɣam ad tkumpuzim le numéro, vous pouvez appeler, tzemrem ad d-tessiwlem. Voilà, normalement, Muḥend Akli. Azul a Muḥend Akli, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ, salam ɛlikum. Lɛeslama-k, ça va a Muḥend Akli? Ça va, i kunwi akk ça va a Dda Muḥ? Wellah, ça va, lḥemdullah, i keččini? Lḥemdullah, ça va, on a repris quand même, lḥemdullah, ass-agi ffɣeɣ. Oui. Mais la, ssexlaɛ-d awal, commencé à signer azul akk i widak d-ismeḥsisen i tedwilt-agi-inek, i tedwilt-agi-nneɣ. Oui, lɛeslama-k. Ad s-iniɣ azul fell-awen merra. Mais ayen, même dagi, le corps, ayen lehlak-nni i d-iffɣen akken, yettwagad, la, yettwagad mliḥ. Bien sûr, bien sûr. Oui, oui. Ḍer yettwagad. Même yeffeɣ-iten leɛqel, même dagi ɣef sselɛa akk, yeffeɣ-iten leɛqel ɣef sselɛa, ḍer yeffeɣ-d leɛqel. Bac akken ad jemɛen sselɛa deg uxxamen. Ah, la, ttawin sselɛa, wala les parkings dagi, les grandes surfaces, l'habitude ad ɛeddiɣ s tkeṛṛust. Oui. Yettneṣṣif. Ass-agi, même les coins isolés, anda ttgarayen akken medden zik, yeččur akk garin merra. Voilà. Wellah lɛaḍim, le parking yesɛa waḥid plus de, ẓriɣ ad k-d-iniɣ exactement acḥal, maca ad k-d-skidbeɣ, waḥid plus de 10 000 voitures i yettawi, ay iɛeddan, même pas nnefs. Tura yeččur akk, même imukan-nni isolés, anda ttgarayen akken lɣaci, yeččur. Ah oui. Ad iqil Rebbi taswiɛt kan d ayagi. Ncallah, ncallah, voilà, c'est Voilà, ad nuɣal, remarque, c'est à huis clos, JSK, azekka, ncallah, ncallah, ad texdem agmuḍ igerrzen. Oui. U c'est à huis clos, à huis clos, ad leɛben, donc, ncallah, ncallah, ad sɛun lkuraj ad rebḥen, ncallah, ad azekka lmatch, ncallah, ad sferḥen. Aql-aɣ nettraǧu d ass-agi les matchs akk, le championnat, tebɛeɣ-ten akk nekki. Wallah, twalaḍ-ten, amek, ini-aɣ-d Lmuludya, est-ce que tleɛɛeb mliḥ? Ah, wa, Lmuludya ur tleɛɛib ara mliḥ, Magra, akken d-tenniḍ akken, déjà, yella au penalty, yella au penalty, oui, deux buts i sen-yečča normalement. Voilà. Eh ben. Allah, deux buts. Ah, mais après, les arbitres, comment, des fois akka, des fois akka, alors, balak ur iwala ara, neɣ ur ẓriɣ ara. De toute façon, l'entraîneur, vraiment, même insisté ɣef annect-agi. Walaɣ-t, winna walaɣ-t imi d-yehder, walaɣ-t imi d-yewwi awal, voilà, yenna-yak yekkes-aɣ un but plus un penalty. Voilà. Oui, oui, akka yella lḥal, oui. Eh ben. U ncallah azekka lmatch, azekka ad sferḥen, azekka ur nxeddem ara, ncallah ad sferḥen, ad nraji, ncallah. Waqila 17 heures neɣ 18, 17 heures, 17 heures, ɣef 5 tmeddit. Ncallah ad aɣ-d-sferḥen, ncallah, ur ttɛeṭṭileɣ ara, xaṭer llan widak i yebɣan ad d-ssiwlen. Eh ben, tanemmirt-ik, merci. Ad ffɣeɣ, xaṭer ncallah, lehlak-agi, ncallah ad d-yefk Rebbi ccfa akk, ncallah widak ihelken ad yecfu Rebbi. Ncallah, widak ur nehlik ara, ad yenǧu Rebbi, ncallah ur helken ara. Tanemmirt-ik, ncallah, ncallah, Muḥend Akli. Merci beaucoup. Voilà. Ncallah, et merci beaucoup, ncallah, ncallah, la victoire pour JSK, ncallah. Tanemmirt a Muḥend Akli. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Voilà. Aya, beslama, beslama. Tanemmirt i Muḥend Akli d-issawlen. Ad d-iniɣ kan dihin di le chat en direct, tenna-yaɣ-id Ṣara, tenna-d i win iḥussen yuḍen neɣ kac ḥaǧa, axir ad yessew Doliprane en cas de fièvre, d'anti-inflammatoire, parce que mulac il aggrave la maladie. Voilà d acu i d-tenna Ṣara dihina. C'est vrai, nwala akkagi déjà diɣen di internet, di Facebook, nwala quelques textes de scientifiques i d-yennan, effectivement, il ne faut pas prendre d'anti-inflammatoire parce que mulac d compliqué, ara compliqué lḥala n bnadem. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid, bniɣ ad qqimeɣ yid-wen tasaɛet ar tasaɛet d nnefs, ma tessawlem-d, mais ma tɛeṭṭlem ur d-tessawlem ara, ad ɣelqeɣ timacinin. Voilà. Donc, d wagi kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. D-iniɣ kan ẓriɣ dina di Fransa aṭas les événements artistiques reportés, gar-asen uya d yiwet temlilit n ccna i d-thegga tidukli Tiwizi i wass n 11 yebrir akkin zdat-neɣ, mais attan reporté n Lewnis Ayt Mengellat. Donc, ils ont annoncé déjà sur la page Facebook n Lewnis Ayt Mengellat, yenna-d belli timlilit akkin elle est reportée. Voilà. Ad nuɣal, yessawel-aɣ-id Naṣer. Lɛeslama-k a Naṣer. Allah yesselmek a Dda Muḥ, mselxir akk imsefliden i d-isellen i tewwurt-agi. Mselxir, lɛeslama-k, amek, ça va akkit? Acu ara k-iniɣ, ça va, ça va, ça va, alḥemdulillah, i lweqt-agi. Oui. Amek dinna lḥala, Wallah, yeɛni, Luxembourg, amek? A Dda Muḥ, wallah, lḥala ur tessefraḥ ara, yeɛni, sincèrement. Ah oui, hein. Sincèrement, ur tessefraḥ ara. Rnan diɣen tamecṭuḥt, iḍelli, yeɛni, seg iḍelli i tewweḍ ɛamayen, wwiɣ-tt, yeɛni, tesɛa un dernier contrôle de 2 ans. Wwiɣ-tt ɣer la pédiatre, après, fkiɣ-d akkagi quelques vitamines. Ruḥeɣ ɣer la pharmacie, wakken ad ten-id-naɣeɣ, a Dda Muḥ, aḥeqq Rebbi, ar gguman ad ɣ-skecmen akk ukafi n ubrid. Nkeččem yiwen, yiwen. Yerna diɣen, il faut ad nexdem un décalage de 1 mètre n gar-aneɣ. Voilà. Alors, acu ara k-iniɣ, ur nesɛi ara droit, même lxedma tura, obligé. Yeɛni, il faut ad neḥbes lxedma 15 jours, ad nɛass arraw-nneɣ. La crèche, c'est interdit. Alors, on n'a pas le choix, kul yiwen ad iqqim deg uxxam-is, ad k-rnuɣ tayeḍ diɣen a Dda Muḥ, aḥeqq Rebbi ar tacriḥt n weksum ma tufiḍ-tt ar ubucri. Ad lewhayem n Sidi Rebbi, ad s-tiniḍ lqifar. Voilà. Nniɣ-ak tacriḥt, aḥeqq Rebbi ar tacriḥt n weksum, yeɛni akkagi ad nili d tasemt. Wallah, ḥaca min yecbeḥ tajeḥniṭ a Dda Muḥ, medden ttaɣen. Akken qqaren dagi nak, wallah, ula ḥedd anwa i tt-yettaɣen. Wallahi lɛaḍim, nniɣ-ak-id tajeḥniṭ, akken i ttwasetfen, lewhayem. Lewhayem, ma ẓriɣ ara acu i yeḍran akka. C'est la psychose, balak, c'est la psychose, ugaden yimdanen, ur tteffɣen ara, ad ixaṣ l'approvisionnement, imi ara ixaṣ l'approvisionnement, voilà, nekkni nesɛa l'expérience i le domaine-agi dagini. Imi ara ixaṣ, imi ara ikupi l'approvisionnement, umbeɛd anda ara d-tawiḍ? C'est ça. A Dda Muḥ, aḥeqq Rebbi, à tous les magasins, tous les magasins. Ma tufiḍ, mi teqqar-iyi-d tmeṭṭut-iw, ad nawi, ad nawi, ad nawi, ad s-iniɣ aḥeqq Rebbi, ad nneḥcameɣ, ad xedmeɣ akk, ad refdeɣ agerwaj qellal akka kina. Après, tenna-yi-d tuqeɛ-ak-id, tuqeɛ-ak-id. Alors, ayefki a Dda Muḥ, ttawin, nekkni dagi nesɛa ikarṭunen induzan, yeɛni, chaque carton yesɛa 12 n tbrikin. Wallahi lɛaḍim a Dda Muḥ, a lewhayem. Medden ttawin, amek i ttawin, ttawin xemsa, setta ikarṭunen fois 12, fois 12 a Dda Muḥ. Aḥseb tura. C'est une psychose. Ad truḥeḍ, nniɣ-ak-id, les pâtes, wallah ma tella lḥaǧa, lmaqarun, yeɛni ḥaǧa n ravitaillement-agi, lmaqarun, spaghetti, neɣ ad tqeddmeḍ akk. Ad lewhayem, la ilaha illallah Muḥemmed Rasul. Yeffeɣ-iten leɛqel, yeffeɣ-iten leɛqel, ils vont surstocker deg yexxamen, xas ur tuḥwaǧen ara, ils préfèrent ça. Mais voilà. C'est ça. Ad k-rnuɣ tayeḍ, i wakken ad txelɛeḍ. Shampoing. Aḥeqq Rebbi ar ixuṣ. Shampoing, ixuṣ. Papier hygiénique, papier toilette, ḥaca min yesmeɛ, ḥaca leqder-nwen, wallah ma yella a Dda Muḥ. Aḥeqq Rebbi ar d lewhayem n Sidi Rebbi, nniɣ-ak. Nniɣ-ak, c'est la première fois, dagi, i la ville Luxembourg, i yeḍra wannect-agi-inek. I d aɛmer i lḥayat-iw. Yeɛni, tamurt, yeɛni, akken qqar, et pourtant, tamurt, c'est un pays riche, c'est un pays riche, c'est un pays développé, c'est un pays. Et les politiques, a Naṣer, a Naṣer. Les hommes politiques dinna, ur d-dexxlen ara bac ad d-inin ad calmin la situation, ulac, il n'y a rien. Eh ben, justement, c'est le Grand-Duché i yeṭṭfen la décision, yeɛni, i wakken kul yiwen ad yeqqim deg uxxam-is, kul yiwen, yerna dagi-inek a Dda Muḥ, llan quelques cas. Il y a un mort hier, yeɛni, yella win yemmuten iḍelli. C'est pour ça ṭṭfen la décision, yeɛni, kul yiwen ad yeqqim. Akken kan i d-yeḍra yiwen i yemmuten, parce que nekkni dagi-inek a Dda Muḥ, on est 500 000 habitants, yeɛni, nefṣ umelyun akken qqar. Akken kan i yemmut yiwen, acu nekkni dagi-inek les cas i yellan, mačči sbiṭarat i llan. Xedmen-ten, ad qqimen, kul yiwen ad yeqqim deg uxxam-is, yeɛni, ṭṭebbat ad d-yettasen, ad xedmen les analyses, yeɛni, il faut pas ad teffɣeḍ ar sbiṭar, il faut pas ad truḥeḍ. Ad teqqimeḍ deg uxxam-ik, ddewla ad iruḥ ar uxxam-ik, ddewla ara, voilà, ara yeddizinfektin axxam-ik, ddewla ad k-id-yettawin učči-inek ar uxxam, ddewla ad k-id-yettawin aman-ik, yeɛni, kullec, yeɛni, ddewla ad k-id-yettawin. Ma dagi-inek ula ḥedd, acu, aḥeqq Rebbi ar yesxelɛeɣ ciṭuḥ, ad k-iniɣ ṣṣeḥ a Dda Muḥ. Bien sûr, ken-icfu Rebbi, ncallah. Ncallah, ncallah. Ken-iḥrez Rebbi, ncallah, ur d-yettqerrib ara ɣur-wen lehlak-agi-nni. Ncallah, ncallah. Alors tura aql-aɣ acu ara k-iniɣ. Nniɣ-ak-id, ass-agi-inek zeɛma neffeɣ, ffɣeɣ akkagi-inek vite fait, ad ẓreɣ ma yella, parce que madame tugad ciṭuḥ, tenna-yi-d, il faut que meqqar ad d-tawiḍ ciṭuḥ, ma tufiḍ alukan ciṭuḥ lmaqaruna, spaghetti, ayen i yellan. Bah, ffɣeɣ, enfin, ufiɣ-d ɛla kulli ḥal, meɛna rriyu-nni n spaghetti a Dda Muḥ, aḥeqq Rebbi d ssinima. Nniɣ-ak d ssinima, d ssinima, ad twaliḍ lɣaci s les cabines. Ttmedgaren. Amek yesmektay-d Lezzayer à l'époque a Dda Muḥ, mi ara yili ssuq lfellaḥ, ad ttazzalen akk les rayons-nni, akkenni. Ncallah ad yili lxir, ncallah. Ncallah ad d-tuɣal lḥala. Ad d-afen l'antivirus, yeɛni l'antidote i wannect-agi-inek, ncallah. Parce que lḥaǧa, wallah, a Dda Muḥ, yeɛni lḥaǧa kima nqul, bien sûr, bien sûr. Ḥaǧa txewwef, ḥaǧa txewwef, ḥaǧa yessexlaɛen, voilà. Ncallah, ḥaca lxir ara yilin ar zdat. Ncallah, ncallah, ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah. Ad nuɣal à la JSK a Dda Muḥ, i nxeddem ara, on va pas traumatiser tout le monde. Oui, oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Voilà, je sais pas, je sais pas. Alors, ncallah, normalement, a Dda Muḥ, bon, lmatch azekka ad yewɛir mliḥ, yeɛni, sincèrement, yeɛni, ad nehder acu yellan. Parce que Sṭif tesɛa waqil, ça fait neuf matchs, neɣ 11 matchs, avec la, bla la Coupe d'Algérie. Les championnats, tesɛa neuf matchs, i texsir ara. Terbeḥ-iten-id akk. Alors, ce qui fait, nutni, yeɛni, atna di une bonne relance akka-inek, yeɛni, mumkin ad sɛun afud, mais nekkni, acu nesɛa, yeɛni, lḥaǧa par rapport à nutni, nutni ur ufin ara les huis clos-agi-inek. Nekkni, on a l'habitude des huis clos. Ncallah, ad nawi un beau score dihin, parce que teẓriḍ, i wakken ad neqqim le podium, il faut ad nawi, il faut ramener au moins un point, au moins, neqqar ara trois points, mais ad iniɣ un point. Acu lexsara ad tqebbel ɣer ad tqebbel ɣer. Il faut que ad xedmen akk lmustaḥil-nsen. Ad essayer kan amek ara irégli la défense. Nekkni tura avec Tizi Buɛli akked Saɛdu, ḥaca Suyad kan i yellan. Ncallah kan Ben Crifa, ẓriɣ ara tura ma yella ad yili neɣ xaṭi. Normalement, Zelfani, winna diɣen, amek i s-qqaren, docteur Djadjoui, yenna-d tous les joueurs, ils sont aptes, d'après akken d-yenna. Men ɣir Saɛdu, bien sûr, Saɛdu yeblisi, yenna-d, voilà, yenna-d yeblisi, netta tfuk la saison. Voilà, malheureusement. Bon, ɣef Saɛdu, Tizi Buɛli, ẓriɣ belli tfuk-asen la saison. Neɣ justement, il faut berk ad d-yaf l'astuce-nni. L'astuce-ines, neɣ ma ulac, il faut que, neɣ ma ulac ad s-yefk diɣen la chance-ines i Miki Dac a Dda Muḥ, ça fait acḥal ayagi nekk yili netta d les seniors. Oui. Ad s-yefk la chance-ines, ncallah ad ixdem un bon match. Nekkini, je pense, il faut que ad t-ixeǧǧer ciṭuḥ. Parce que meskin uqcic-nni, illi xenẓer, atan yexdem ara les problèmes, i leɛmer i icennef, neɣ malgré tout, ad s-fken la chance-ines, ya lukan i lmatch-agi. Yella diɣen ihḍer-d Zelfani ass-akini ɣef yiwen myurar, qqaren-as Buxalfa. Yenna-ak ilɛeb l'équipe espoir. Leɛmer-is 17 n sna. Voilà. Yenna-d, normalement, ad s-fken sa chance, balak il est bien qualifié pour le poste n Saɛdu, on ne sait jamais, hein. Voilà. Eh ben, pourquoi pas, pourquoi pas. Nekkni, awi-d ukan ad salin akka déjà, acḥal iberdan nehder-d ɣef les jeunes-agi, nek, il faut qu'as-sen-ttak de temps en temps la chance-nsen. Absolument. Tura ma yella, awi-d ukan nekkni d aya i neḥwaǧ, parce que nebɣa ad d-sbinen les jeunes-agi, nek, en plus, c'est un petit jeune international, i di la sélection algérienne, il faut qu'as-yefk la chance-ines, i wakken diɣen, am akken i d-yenna netta, ad imotivi les petits jeunes-nniḍen. Awi-d ukan nekkni d aya i nettmenni, madame. D aya kan i nettmenni. Absolument. Diɣen kan un petit conseil a Dda Muḥ, par rapport au, yeɛni, waṭṭan-agi-inek, ad iniɣ akk i yimeddukkal-nneɣ i izedɣen i lɣerba, belli essayer d'éviter amsalem-nni, neɣ axemmes netta d lɣaci. Parce que wagi-inek yezmer, axemmes kan, tu lui touches la main, dayen yeṭṭef-it. Absolument. Ad sen-iniɣ ad évitin amsalem-nni akked uxemmes-nni, neɣ anejmuɛ-nni, parce que ẓriɣ, surtout i Lpari, a Dda Muḥ, llan xilla les Chinois i yeṭṭfen, akken qqaren nekkni, les cafétérias, les brasseries, akk xeddmen dinna, akk lpiyumi-nni, ttruḥun ar din. Ben, j'espère, ncallah, ad évitin ciṭuḥ lqahwa-nni, xas ad ɛefsen ciṭuḥ ɣef wul-nsen, ad swen lqahwa deg uxxam-nsen. Oui, oui. Parce que ad swen lqahwa deg uxxam-nsen, ad d-isew deg uxxam-is, maɛlic, ad éviter quelques mois, au moins, au moins, au moins, yeɛni ad yenqes waṭṭan-agi, neɣ ad d-afen une solution. Ad d-afen ttawilat. Et voilà, voilà, voilà. Kan ad d-iniɣ, ad ǧǧeɣ aytmaten-nneɣ ma bɣan ad d-siwlen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Tanemmirt-ik a Naṣer, merci beaucoup, bonne nuit, ṣaḥa. Voilà, Naṣer di Luxembourg i d-issawel, donc yewwi-aɣ-id une situation, c'est vrai, dramatique, di Nat Winat, tesxewwif, di tama n Luxembourg i d-yenna, yenna-d lḥala, surtout la psychose i ikecmen, lxuf i ikecmen imdanen, umbeɛd yewwi-ten anda ttawin-d sselɛa ar yexxamen-nsen, ttesṭukin deg yexxamen-nsen, parce que ur ẓran azekka amek. D acu kan, amer d lebɣi, d tagnit anda les hommes politiques ilaq ad d-sseknen iman-nsen, ad d-inin amek ilaq ad qablen tiswiɛin, diɣenni les hommes, imḍebbren liés à l'économie n tmurt, ilaq ad d-rassurin belli tella sselɛa, il y aura les approvisionnements, zemren ad ruḥen ad d-awin sselɛa, parce que mulac la psychose akini, awi-d kan, awi, kul yiwen ad yexdem taḥanut deg uxxam-is, teḍra ɣur-neɣ akkagi, d zzit, d sskeṛ, yiwen n lweqt, ya Laṭif. Donc, ça va être difficile umbeɛd bac ad d-terreḍ l'équilibre-nni. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini srid, ma tebɣam ad d-tawim ɣef temlilit-agi n la JSK, ma tebɣam ad d-tawim ɣef wayen nniḍen, le coronavirus, akini, akken teẓram, dakini di Lezzayer, ula d dakini yelḥeq-aɣ le coronavirus daki di Lezzayer. D-fkeɣ kan quelques chiffres i d-newwi ɣef le coronavirus. Ass-akini yewweḍ leɛfu Rebbi, bnadem wis tlata, d tameṭṭut, tesɛa 51 iseggasen, tama n Blida, tewweḍ leɛfu Rebbi, d tis tlata, donc, d bnadem wis tlata i yewwḍen leɛfu Rebbi, ɛla ǧal aṭṭan-akini n coronavirus. Voilà. Donc, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen s wudem unṣib, llan 10 les nouveaux cas, imuḍan ijdiden, imaynuten, donc, d ayi ssawḍen 37 imuḍan di tmurt n Lezzayer. Donc llan 10 di Blida, sebɛa di Tizi Wezzu, sebɛa, les 10 nouveaux cas yakini, sebɛa di Blida, sin di Tizi Wezzu, u yiwen di Lezzayer. Voilà, donc u nnan-d srabes n tezmert, nnan-d belli azal n 12 n yemdanen i yellan duwan ɣef waṭṭan akini, ffɣen mbeɛd imi ḥlan, ffɣen di sbiṭarat anda i ɣur i duwan. Voilà, d wikini, donc, i d l'essentiel n wayen i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Ad uɣaleɣ balak ɣer le match akini n Sṭif, anda ad d-nawi d acu i d-nnan imyuraren Ayt Ɛebdeslam akked, amek i s-qqaren, Lɛurfi, ad nsel i Ayt Ɛebdeslam. On a beaucoup travaillé avec le staff technique, non. On a préparé bien pour le match against Sétif, pour ad nruḥ i wakken, inchallah, pour arracher résultat positif, ad ɣ-yeǧǧen ad nkemmel amecwar-nneɣ di championnat. Nessaram, inchallah, les supporters-nneɣ toujours ad ilin derrière, sdeffir-nneɣ, i wakken ad ɣ-d-fken coup de pouce. Non, nekkni, le huis clos-nneɣ s les supporters, c'est la même chose pour nous. Nekkni, l'essentiel ad nili di terrain bien concentré. Neẓra d acu ɣ-yettraǧun le match-agi n Sṭif. C'est un match n'est pas du tout facile. On doit se concentrer à 100 %. I wakken, inchallah, ad nuɣal s résultat-nneɣ. Ass-nni, inchallah, ad ɣ-tɛawen toujours, amek i llan toujours si deffir-nneɣ. Neẓra-ten belli ḥemmlen l'équipe-agi. Ugar nekkni aql-aneɣ dagi i wakken ad ten-nessefreḥ toujours, inchallah. Ad nxeddem, nekkni les joueurs yakk staff technique, staff médical, neẓra acu ɣ-yettraǧun la saison-agi. Ggran-aneɣ-d neuf matchs, on va se donner à fond. Ayen i d-yusan, mreḥba yes, inchallah. Beaucoup trop. Donc, wakini slam-d Ayt Ɛebdeslam, d acu i d-yenna ɣef temlilit i d-iteddun. Ad nsel diɣen i Lɛurfi d acu i d-yenna. Fell-awen. Bon, donc نشكر الأنصار اللي كانوا يستناو فيا وأنا وين دخلت في المباراة هذو. الحمد لله يا ربي، كنت نفرحهم وكنت مكونسونطري على les matchs تاوعي toujours، كنت toujours prêt. الحمد لله يا ربي، ونشكر l'entraîneur الزلفاني اللي وضع فيا الثقة. وإن شاء الله يا ربي، دوكا نبريبارو كيما تشوفوا، نبريبارو الماتش تاع سطيف في أحسن أحوال. إن شاء الله دوكا حنا نبازو دوكا على الماتش تاع سطيف، parce que 3 points نسحقوهم بزاف. وإن شاء الله يا ربي دوكا نروحو حنا لسطيف، إن شاء الله نكونوا واعيين بالمسؤولية اللي تستنى فينا، وإن شاء الله نفرحوا les supporters تاعنا إن شاء الله. نزيد دوكا حاجة مليحة لينا، دوكا كتشوف، كنا حنا نلعبوا ب les supporters، après وين قال لك نلعبوا بدون جمهور. مليحة دوكا، مليحة لينا حنايا، دوكا تساعدنا بزاف، وإن شاء الله يا ربي يكون في أحسن إن شاء الله. Voilà, slam-d i Lɛurfi, ad uɣaleɣ ɣer micro ouvert, ad t-id-nefteḥ i tikkelt nniḍen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad taweḍ ɣur-wen. Yella wi yessnen ad d-yessiwel, mais ssawleɣ-d s ttawil n dihina. Donc, ad taweḍ ɣur-wen. Azul, azul. Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama. Anwa i d-yessawalen? D Karim, si l'Italie. Karim, si l'Italie. Lɛeslama-k a Karim, ça va? Lɛeslama-nwen. Lɛeslama-k, amek? Ça va? Aql-aken ttabaɛ, ça va Dda Muḥ, la, ça va. Eh ben, lḥemdullah, amek, d acu ara d-iniɣ ass-akini? Anwa, lmatch-agi, ncallah, siwa lxir. Normalement, Sṭif, ça nous réussit toujours. Oui, oui. Oui, ilindi tewwi-d un bon résultat dinna. Ah, justement, en plus de ça, il faut pas mettre la pression, akken i d-yusa yelha. De toute façon, JSK ur telli ara am zik. Zik-nni nleɛɛeb ɣef uɣelluy, tura ayen i d-yusan akk d lfayda. Normalement, c'est ça. D awal lɛali, absolument. Ma yella la victoire, ulac am wakken akka i tebɣa, ad neḍmeɛ aṭas. Ma yella match nul yelha, ma yella texṣer, c'est pas la fin du monde. Nekk bɣiɣ kan ad smektiɣ lɣaci belli ur ttettun ara leɛwam i iɛeddan amek tella JSK. Absolument, absolument. Yiwet yiwet kan s leɛqel, wa d-tuɣal, j'en suis sûr, aseggas neɣ ɛamayen ur ɛad nuɣal ar uyennat. Absolument, absolument. Ma tkemmel, Aql-aɣ kan deg ixxamen, aql-aɣ ulac tuffɣa, ulac walu dagi. Ah oui, hein? Ah, ulac walu, nekkni nuɣal kter la Chine tura. Amek i les approvisionnements, sselɛa tella, tzemreḍ ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ normal? Awa, yella kullec. Tura les pays voisins, tura akk i yeffeɣ leɛqel. Tura nekkni nwulef dayen. Ah oui. Oui, oui. Dayen, acu interdit tuffɣa, interdit kullec yeɣleq, siwa tiḥuna lmakla kan, après sɛeddayen lɣaci à distance, il faut laisser 1 mètre, 2 mètres, oui, oui. S leɛqel kan. Mais yella kullec, voilà. Mais les gens, ils sont organisés, respectent la priorité, kul yiwen ddur-is. Ah, obligé, obligé. Tura dayen, tura tewweḍ ar yiɣes akken i qqaren Dda Muḥ. Wah, oui. Dayen, tura puisque acḥal i kka dagi, nekkni aql-aɣ c'est le deuxième pays au monde. Oui, hein? Acḥal i yewwḍen? Oui, newweḍ qrib 15 000 cas. Oh, bon, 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 oui. Ah oui, acḥal i yemmuten, ndépassi 1400. Ah, voilà. C'est important. Akka, ad tt-yesser Rebbi, wallah, ad tt-yesser Rebbi, ad ken-iḥrez Rebbi, voilà. Qeddim tura, yuɣal tura aql-aɣ ccɣel, ilaq lekwaɣeḍ swayes ara telḥuḍ, ma ilaq d ṣṣeḥ ad taɣeḍ ɣer lxedma, ad tezziḍ lekwaɣeḍ-inek, ad k-d-xedmen lkaɣeḍ spécial i lxedma, ma neɣ ma ulac ar lmakla kan. Ayen nniḍen akk, ulac. Ah oui, hein? Voilà. Même i lxedma, ḥaca ma ḥwaǧen-k, c'est nécessaire, ma ulac ur tettruḥuḍ ara. Ha? Lxedma. C'est-à-dire, ilaq d ccarika i ǧǧan txeddem, neɣ ma ulac llan tid ḥebsen? Ah, waṭas i iḥebsen, aṭas. Llan wid i iḥebsen, llan wid ixeddmen, mais bon, ma yella c'est vraiment, c'est nécessaire, normal ad txedmeḍ, ad tesɛuḍ lkaɣeḍ, puisque ḥebsen sans pitié tura, ilaq ad tesɛuḍ lkaɣeḍ, belli ur tehlikeḍ ara, belli akka, anwa wi d le patron, anda txeddmeḍ, kullec. Voilà, c'est très, très strict, hein. Allah ɣaleb, atan tura les pays voisins i yeffeɣ leɛqel ciṭuḥ akk tura, puisque niqal ulac, ttaḍsan dagi fell-aneɣ, tura atan terwi. Absolument, d ṣṣeḥ. Tura akka, ad tt-yesser Rebbi, tura partir passa, aql-aɣ neḥbes, ma nekkni neḥbes pour une semaine, lxedma ulac, iɣimi kan deg uxxam, lemḥadra telha. Bien sûr, bien sûr, ṣṣeḥḥa n bnadem uqbel akk ayen nniḍen. Wallah, ara d-penser, nekkni nugad a weldi, même deg Lezzayer umbeɛd yettaẓ akka. Diniɣ ṣṣeḥ, ad iqerreɛ Rebbi kan lehlak-akini, parce que déjà teẓriḍ amek i tleḥḥu tmurt-nneɣ nekkni, amer ad icix, amer ad icix waṭṭan-akini, ḥaca Rebbi ara ɣ-iqilen. C'est très, très compliqué. Wallah, ar d ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥend, puisque ttawil sɛiɣ ur zmiren ara, nekkni ulac walu, donc nugad atan yettazzal akk dagi deg l'Europe-agi, atan tura les pays-agi nniḍen akk ugaden. Bien sûr, bien sûr. Ah oui, la lxuf, lxuf d ameqqran. Ad tt-yesser Rebbi, ad ḥadren, axir a weddi les matchs à huis clos, normal, ulac wacu yellan. Mačči, atan dagi ulac, ils ont annulé la huis clos, la rien du tout, kullec yeḥbes. Kullec yeḥbes, ils ont annulé directement les matchs, absolument. Ah, dayen, quand même, la santé bnadem avant tout, quand même. Absolument. D awal lɛali. Xas kan nehder ɣef Sṭif, ad nehder wagi, c'est un sport, c'est un loisir. Nekkni, asmi d-nlul, nniɣ-ak-d, siwa s JSK-agi kan i d-nlul. Ma yella nerbeḥ, ulac am wakken, ma yella match nul, dɣa ad sɛedda tafat, ma yella texṣer, c'est pas la fin du monde. Absolument. Lɛebd ad d-immekti asmi tella deffir, fiḥel ma nuder-d ismawen, ad teṭṭfeḍ kan ul-ik akken ur tɣelli ar deuxième division. Absolument, absolument. D awal lɛali. C'est deuxième, troisième, quatrième, iwra Rebbi quand même, il y a un changement radical a Dda Muḥend, wah. Absolument. La, yettfari leɛqel kan d tazzla championnat, championnat ma ur d-yusi ara aseggas ad d-yas qabel, wallah ar s Rebbi, ncallah. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Lɣaci ad xedmen, kan ad nsellem akk ɣef lɛibad n JSK, ɣef wid iḥemmlen JSK, u ad nḥadret iman-nwen a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik, wa kunwi ḥadret iman-nwen, ad ken-iḥrez Rebbi akken ma tellam, anda ma tellam. Ncallah ad nerbeḥ azekka ma yebɣa Rebbi. Ncallah, ncallah. Faut être sportif. Absolument, absolument. Xir a Dda Muḥend, ḥadret iman-nwen akken ma tellam. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Slama. Donc, nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, Voilà. Aywa, d Azwaw. Ɛeslama ay Azwaw. Truḥeḍ ay Azwaw. Ça va? Azul, tugad ad d-teffeɣ la vidéo-nni. Anɛam? Nniɣ-ak tugad ad d-teffeɣ la vidéo-nni, xas tessawleḍ vidéo, ur d-teffiɣ ara. Voilà, nekki normalement teffeɣ-d, ur d-teffiɣ ara tura. Ah, ulac, rien, rien. Rǧu ad ɛawed. Voilà. Rǧu ad ɛawed. Ẓriɣ acu ur d-teffiɣ ara, mais normalement, c'est activé. C'est activé ar ɣur-i. Voilà. Normalement, c'est bon. Voilà, akken c'est bon, c'est bon. Un instant, ad ẓewreɣ. Voilà. Voilà. Ass-agi, a Dda Muḥend Saɛid, ad k-d-nesɛeddi tameddit-agi n zdat, ad twaliḍ belli lɣaci ulac aṭas. Wallah. Hata. Twalaḍ tura. Hata. Hata. Oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Atnin iberdan xlan, tameddit-agi, normalement zik-nni teɛmer. Donc, llan kan akka sin tlata medden. Amek i s-qqaren umkan-akini? Amek i s-qqaren? Provins. Ah, très bien. Provins. Isem-is Provins. Ça veut dire les 77. Llan akka ad ɛeddiɣ ciṭuḥ d asawen-agi-ni, yeɛni, wakken ad twaliḍ kan belli ur ɛumen ara medden aṭas. Les restaurations, tin, meḥsub vidit. Texla ddeɛwa. Voilà, attan texla ddeɛwa, mačči ka, yeɛni, i iɛumen kan medden. Kukran, kukran. Kukran, u yerna nnan-d belli azekka, à partir 14 jours ara qqimen, yeḥwaǧ akk ad qbit à part l'alimentaire. Voilà. Ayen nniḍen akk ad yeḥbes. Ayen nniḍen akk ad yeḥbes, à part la mairie wat ad yit service minimum, les pharmacies, akked yeɛni akk tout ce qui est alimentaire, mais pas les... Berra. Oui. Voilà. Zik-nni, Provins-agi, ça a failli être la capitale de la France. Zik-nni, asmi qqaren-as, asmi akk tella Troyes, parce que c'est pas loin de Paris, c'est pas loin de Troyes, c'est au milieu, c'est un carrefour commercial. Voilà. D aya kan, azekka ncallah ad nerbeḥ. Voilà. Ncallah. D aya kan i bɣiɣ ad d-iniɣ ass-agi, a Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt i les photos-agi, les images-agi, ad ceyyɛeɣ syenna, bien. Tanemmirt-ik. Voilà, hada, akka Rebbi, a Dda Muḥend. Ṣaḥ, jmaɛ, ttḥadar iman-ik, ad k-iḥrez Rebbi, keččini. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit. Merci beaucoup. Merci. Fi laman. Beslama. Beslama. Azwaw. Ad d-isawlen, voilà. Anwa i d-isawlen akkagi? Azul, azul, azul. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama-k. Aniwa? Wagi d Ǧamal si New York. Ǧamal di New York. Oui. Lɛeslama-k a Ǧamal, ça va? Ça va, k-yeɛni Rebbi, kunwi ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ min ɣir aqelleq akini, double aqelleq. Akk diɣenni, aṭṭan akini i iqellqen ṭṭayfa i ddunit merra. Ɣef wayen i d-nsawi awal, asawaḍ ɣur-k ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra ɣef waya. Eh ben, l'émission-inek, bac ad d-iniɣ. Ad kmaṣiɣ seg waṭṭan-agi di ad yewwḍen akka, même dagi taswit bel lḥala irkelli. Yewwḍen même ar dinna ɣur-wen. Anda, anwa amkan, tenniḍ di New York waqila, yak? Oui, New York. Amek dinna tamsalt n waṭṭan akini? Eh ben, même dagi, tura, tama qqaren, c'est pas si, neɣ c'est officiel, la semaine prochaine. Ur ttleɣ ara mliḥ, qerreb iman-ik ar umikru, ha? Nniɣ-ak, la semaine prochaine, akka d-qqaren belli kulci ad yeɣleq, kulci tout va fermer. Twalaḍ, ha? Eh ben oui, juste bɣiɣ ad d-iniɣ i yimdanen, surtout nekkni, teẓriḍ amek ulac les moyens ɣur-neɣ. Oui, oui. Surtout ilaq ad ččen bien. Oui. C'est le plus important, ilaq amdan ad yečč bien. U kkat ur tessen ara les antibiotiques, ur ten-tessen ara. Oui, oui. D tiden i ineqqen la défense n umdan. Oui. Lkur n umdan. Absolument. Voilà. Enfin, vitamine D, vitamine D bac ad défendre lkur-inek. Mi ara teččeḍ, d'explorer wayen akken ad teččeḍ. Tfehmeḍ? Oui. Voilà. D'ailleurs, pour l'instant, puisque ulac le vaccin, ttḥadaren iman-nsen. Ẓriɣ d acu i t-yuɣen. Le micro-inek tiswiɛin yettruḥ ṣṣut, ur ẓriɣ ara balak tettbujiḍ waqila neɣ xaṭi. Ma wallah, aql-ini ur ttbujiɣ ara, aql-ini kan qqimeɣ. Ẓriɣ ara, yettruḥ tiswiɛin, yettruḥ ṣṣut-ik, balak imi tbeɛdeḍ. Peut-être, oui, peut-être. Voilà. Wa, akka d-iniɣ, ma d JSK, ad nini, ncallah ad terbeḥ. Ncallah. Ncallah. Afud igerrzen akk i tout le monde. Ad ssiwḍeɣ Mass Xaled Mḥiddin. Nettɛuzzu mliḥ, mliḥ, ncallah ad yili d ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa. Ncallah. Netta d azamul n JSK, parmi izamulen imeqqranen n JSK. Ncallah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Ǧamal. Allah yesselmek. Ulac aɣilif. Akka, bon courage. Merci. Aya, merci. Bqa ɛla xir. Tanemmirt i Ǧamal. Donc, di New York, yenna-d la semaine prochaine, ils vont fermer akk kullec pour faire ayen akini, parce que lehlak akini yettaṭṭaf 14 n yum. 14 n yum ad yemmet. Donc, ilaq ad ɣelqen pendant 14 jours. 14 jours, ma ɣelqen les magasins, ad yenqes, ad yenqes s waṭas. Ad ttilin des cas sya u sya, mais ad yenqes, umbeɛd, c'est une courbe descendante, akken qqaren. Voilà amek i xedmen bac ad ffɣen akken igerdan, ad ffɣen akkit, ad bdun les vacances qbel lweqt, bac akken ad ṣubben le risque. Kan, anu, anu, anu. Azul, azul a Linda. Azul a Muḥend, bxir. Wallah, ça va, lḥemdullah. I kemmi, amek i tettiliḍ? Wallah, yernu waqila yella dinna un cas, waqila nnan-d yella un cas di Tegzirt, waqila iḍelli. Lɣaci la qqaren llan yiwen, ma tidet. Mais cukkeɣ d ṣṣeḥ, yella cukkeɣ. Yella lxuf, yella lxuf. Obligé d Muḥend ad tagadeḍ, aṭṭan ur nesɛi ara, ur nesɛi ara ddwa, nesɛa ddwa, yernu ur yettɛeṭṭil ara, mi ara yewwet bnadem, yettawi-t. C'est ça le... Ncallah. Ad teqqimeḍ ur tetteffɣeḍ ara, ad teqqimeḍ ur tetteffɣeḍ ara, ur txeddmeḍ ara. Ih, d ṣṣeḥ. Non, tura wakini c'est pour une période kan, mačči définitive. Waya, tiɣimit-agi deg uxxam, c'est pour une période n 14 n yum. 14 ar 15 n yum. Ih, hagi win, Dda Muḥend, win yuḍnen. Win yuḍnen, yeqqar waqila 14 n yum, ad d-iban deg-s meḥsub ma ad yella neɣ ulac. Oui, oui. Absolument. Mais tura, akka, akka, ncallah ad iɛeddi di talmit qqaren. Ncallah, ncallah, ad d-yefk Rebbi, akka. Mais risque d risque, akka, ad tugadeḍ lḥaṣun, ad tugadeḍ. Bien sûr. Ad teffɣeḍ, ad telḥuḍ tura deg ubrid, nekkni dagi, akka, tura amdan ur yugad ara. Lecɣal ulac win ixedmen takmamt, ulac win, lecɣal lɣaci normal. Après, nekkni Dda Muḥend lɛaṛ tagini, ffɣeɣ ɣer ixeddim, ttbiddeɣ ɣer ixeddim, safi, sliɣ i l'émission-inek i txedmeḍ ɣef 10-nni. Ala kulli ḥal, acḥal ayagi ur ttabaɛeɣ ara l'information mliḥ mliḥ, ayagi fell-as irkul. Mais ass-agi, sliɣ akk tdewwet-nni, sliɣ akk iɛtiqen-nni, akk id-ttawin irkul, l'étranger, ma d agi, kullec ur yezmir irkul. Ḥṣiɣ ur yekcim lxuf. Bien sûr, yella lxuf, yella lxuf, lxuf d ameqqran. Nhar yekcem-iyi lxuf. Nniɣ-as safi, ilaq ad neḥbes tura ixeddim, ma neffeɣ ara. Timura-yakini timeqqranin, iɣyifen, la technologie, kul ḥaǧa. Tenwiḍ ɛni xedmen kan akka, c'est parce que ẓran le danger il est réel. Mesuren-t xir-nneɣ. Nekni, tiswiɛin, kan qqaren akkenni, ṭṭebbaɛ kan. C'est grave, la situation elle est grave. Mais d acu ilaq yiwen ad tt-iqabel s leɛqel. Voilà. Akka, akka. Ih, neɣ akk tamurt n dik, tamurt-nneɣ, yeɛni, akka, ur nesɛi ara ttawil mliḥ, ha? Eh, nxuṣṣ aṭas leḥwayeǧ. Ur nesɛi ara ttawil, akk nesɛa dagi, tikemmamin ixeddmen, akken Muḥend, ad k-qqaren ulac, ulac, ad k-qqaren ulac. Ulac. Voilà. Ulac. Tidak-nni ttawin-t-id i Ccinwa, i Ccin, i la Chine. Voilà, voilà. Fukent, fukent. Dayen. Kra semɛa a Muḥend mliḥ, ha? Eh, non, parce que tessawaleḍ s tilifun akkagi, donc ur yi-d-tselleḍ ara mliḥ. Tfehmeḍ amek? C'est pour ça. Donc, ay ma ṭṭfeɣ-d akka tilifun akka. Ad nuɣal tura, ad nuɣal ciṭṭaḥ ar terbaḥt-inna. Tellement kecmen-aɣ taziri, ḥeqqa. D ṣṣeḥ, nettuji azekka. Ncallah. Ncallah. Ncallah ad xedmen cwiya les joueurs-agi-nneɣ. Normalement. Ncallah azekka ad sferḥen. Normalement, décidé ad rebḥen, ha? Ah oui. Ah, décidé. Ah oui, du coup. C'est-à-dire le stade-nni i yellan di Sṭif, il va bien pour la JSK. Ah oui. D ayfi daymen xeddmen de bons résultats dinna deg winna. Ncallah, ncallah. Donc, c'est un atout. Tura, à huis clos, match à huis clos, akk les matchs i d-yeqqimen. Ah, tura à huis clos, akk, truḥ akk à huis clos. À huis clos, akk. Acu, kni Muḥend, huis clos-agi n wurfi, ttxil-a. Nesɛa l'expérience. Nesɛa l'expérience, ma nesɛa. Akka, akka, teqreḥ ṣṣeḥ lḥal ma twaliḍ akka, twaliḍ ɛeddi les matchs mebla les supporters. Absolument. Ṣṣeḥ ixuṣ, ixuṣ. Ma teṣṣeḥ akka, ncallah ad terbeḥ azekka, ncallah ad tferḥen. Ncallah. Nettmenni-asen afud igerrzen, nettmenni-asen ad d-fken udem icebḥen azekka, ncallah. Absolument. Ncallah, tanemmirt-im a Linda. Merci. Akka lḥaṣun, ad sen-nini yakk bon courage lḥaṣun, ama les joueurs, ama imḍebbren, l'entraîneur, akked, ncallah ad nferḥ akk azekka, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-im. Akka, a Dda Muḥend. Ṣaḥit a Dda Muḥend, nṣawa ɛla xir. Beslama a Linda. Ṣaḥa, merci. Jmaɛin, ṣaḥa. Merci beaucoup a Linda. Tanemmirt-im. Aya, ɛla xir. Tanemmirt i Linda i d-issawlen di Tigzirt. Voilà, tenna-d tesxewwif lehlak-akini, u diɣen tenna-d ad nettmenni la JSK, bien sûr, ad terbeḥ. Donc, ad sawaleḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Asawaḍ ɣur-wen, mulac, ma twalam teɛyam, ma twalam tetqellqem, j'aurais voulu, yeɛni, ad d-ssiwlen kra leḥbab-nneɣ di Lkanada, nebɣa ad nẓer amek i ttilin dihina. Yella Meḥmud niqal yessawal-d, Takfarinas iɣab, aṭas i iɣaben ur d-ssawalen ara ussan-akini. Walakin mi neḥbes kra n wussan dayen, ṭṭfen-aɣ kra iɣeblan ur nessaweḍ ara ad d-nuqem. Donc, voilà. Azul. Azul. Azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama. Anwa i d-issawalen? D Muḥemmed di Paris. Muḥemmed di Paris, lɛeslama-k a Muḥemmed, ça va? Amek tettilim dinna a Dda Mu? Ça va. Tessefraḥ ara Dda Mu. Ah, ça va. Nekkni mazal ur ɣ-ikcim ara, asmi ara yekcem lxuf dakini ṭṭayfa. Ula ara neẓra ad ten-awin ar yexxamen-nsen. Wallah, ad nugad ɣef tmurt, waya daki a Dda Mu, daki zemren i iman-nsen. Eh, oui, oui. Tmurt-nneɣ, les hôpitaux xuṣṣen a Dda Mu. Ad iruḥ wa yebɛeḍ i ṣṣeḥḥa, ad yeffeɣ dinna yehlek. Eh oui, txuṣṣ ddwa, xuṣṣen les hôpitaux, wallah, ya Rebbi, ma iqerreɛ-itt. Voilà. Wallah, ar yeɣyeb, nettxemmim ɣef tmurt a Dda Mu, nettxemmim fell-aneɣ dagini. Oui. Wallah, non, dagi ma yekcem-d mliḥ, ma yekcem mliḥ lehlak, wallah, ḥaca Rebbi ma yeqreɛ-it. Yuɛer. Wallah, ḥaca Rebbi ma yesselk-aɣ. Eh oui, eh oui. Wallah, ḥaca Rebbi. Nuɣal, a Dda Muḥ, ad truḥeḍ ad txedmeḍ une radio i sbiṭar, yaq-ak tmussni. Ulac, ih. Ih. La smusna ad txedmeḍ la radio. Ih, tura nekkni i ɣ-ihelken, c'est la lutte des intérêts. Llant les intérêts financiers, anda kul yiwen il empêche l'autre ad yexdem. Où il n'y a pas de conscience de, bien sûr, travail dinna. Il y a pas de conscience. Anda il n'y a pas de contrôle, il n'y a pas rien. Umbeɛd ǧǧan-aɣ neqqel d ineggura i kul ḥaǧa. Acuɣef? Dɣa kečči ya Ɛǧaba, sliɣ ussan-akini fetḥent deux pharmacies waqila, aseggas-akini dakini Tizi Wezzu, sekkren fell-as lhemm, acuɣef i fetḥent, ilaq ma semmḥen-asen d'autres pharmaciens qui se sont organisés en association, xedmen yiwen lqanun, ilaq ad d-fken l'avis-nsen. Tu t'imagines, ad truḥeḍ ad teɣreḍ keččini, ama ad txedmeḍ, ad d-tafeḍ iɛeqquren. Ad d-tafeḍ yiwen yeɣra am kečč, ama d ṭṭbib, ama d apharmacien, ama d notaire, ama d huissier, ama d ayen, ilaq ad d-tɛeddiḍ deg ufus-is bac ad txedmeḍ. C'est pas normal, i wacimi teɣriḍ, ih? D acu-nni yettawin les incompétents, sɛan imekwan, ceux qui sont compétents ur yettamu. Ih, umbeɛd bloquin, wagi, ad txedmeḍ architecte, architecte, bac ad txedmeḍ architecte. Pourtant, teɣriḍ architecte, bac ad txedmeḍ architecte, minimum, s diplôme-inek, ilaq ad tesɛiḍ minimum 10 snin waqila. Bac ad k-id-fken un agrément, ilaq ad d-tɛeddiḍ s ddaw ufus les autres architectes. I wacimi teɣriḍ, ih? Tameṭṭut-iw, c'est une étudiante d'architecture i tmurt, i d-truḥ dagi i Fransa. Mazal tfukk ara leqraya-ines, tebda ixeddem dagi i tmurt irebḥen. Et voilà, c'est comme ça. Nekkni xaṭi, nekkni ilaq ad teɣreḍ, yernu ilaq ad k-fken ttesriḥ. Ma ur k-fkan ara ttesriḥ, ur txeddmeḍ ara. Bac ad k-fken ttesriḥ, ya Laṭif. Qqim kan. Wallah, a Dda Muḥend, asmi lliɣ i tmurt, bdiɣ les projets i ṣṣeḥra et tout ça, les projets de construction. Asmi d-wwḍeɣ ar Tcipa, dinna i serseɣ kullec. Voilà. Nniɣ-as tamurt akkin-nni, ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ. Ih, mais tura ad ččeɣ taxbizt-iw, axir ad rewleɣ. Mi tura nufa-d iman-nneɣ dakini, nufa-d iman-nneɣ, voilà, sbiṭarat n baylek ur leḥḥun ara akken iwata. Les cliniques tura, zik ad s-tiniḍ ad ruḥeɣ la clinique, ad fkeɣ idrimen, ad dawiɣ. Non, tura ad truḥeḍ ad tefkeḍ idrimen, ay ur tettdawiḍ ara akken ilaq. Ma yeẓri, neḥṣel, neḥṣel, a ixil Rebbi kan. Dɣa mi d-tewwiḍ awal-agi, la clinique, le privé. Yiwet n taddart-nneɣ truḥ ɣer la clinique s 11 imelyunen. Après, yexdem-as-d ssuma, yenna-as acḥal tesɛiḍ di lǧib-im? Tenna-as 11 imelyunen, yenna-as maɛlic, awi-d 11 imelyunen. Voilà. Dɣa d ddunit akka, Dda Muḥ. Eh ben oui. Eh oui. Ad d-yefk Rebbi ttawil a Dda Muḥend aya. Ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib, ad k-iceggeɛ wayeḍ, ncallah ad tseggem kan daya. Voilà, ncallah ad d-tuɣal ar ubrid-is. Non, c'est avec les chocs akini, lebla akini i ɣ-d-ittak Rebbi. S takini ara d-yerr imahat imdanen imḍebbren ar ubrid. Ad walin, ḥeṣren tura amek ara txedmeḍ. Ad ttmmaten lɣaci, tu n'as rien à répondre, amek? Dagi mi qqaren, عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Absolument. Ma yefka-yak-d ddal akkin bac akken ad aɣ-d-issaki. Ad d-issaki, ih. Ad d-issaki lmizirya-agi yeḍrun i ddunit merra, les guerres akini s lbaṭel. Msaki, tu t'imagines, arrac, igerdan n Surya neɣ n dihin, dihin, ttmmaten deg usemmiḍ, ttmmaten deg usemmiḍ. D leɛǧeb. Ayen ad qqaren, akka, akka, ad xeddmen akk d leḥsabat, nekk ad ṭṭfeɣ lkuti-inek, ṭṭef lkuti-inu, awi-d leslaḥ-ik, awi-d leslaḥ-ik. Égoïste, a Dda Muḥend. Le monde, il est devenu Le monde, il est cruel. Mačči Il est cruel et égoïste. Ouais. Chacun, il pense que à soi-même. Tu vois ce que je veux dire? Voilà. Tenna akken i nǧeḥ-aɣ, d akken i s-yenna, ma tewweḍ zerziɣ, ḥareb ɣef taddart-iw. Asmi d-tewweḍ ar taddart-is, ini-as ad ḥarbeɣ ɣef uqerruy-iw, neɣ d lekdeb a Dda Muḥ? Ah, oui, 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 oui. Eh, oui. Tura tewweḍ-d ar iqerray akk n yemdanen. At zik ma ǧǧan-ak tiqsiḍin am mi d ṣṣeḥ. Bien sûr, bien sûr. Sɛant lmeɛna. Keččini bxir a Dda Muḥ. Wala ça va, lḥemdullah. Axaṭer kečč d tafat-nneɣ, pour l'instant, kečč kan i ɣ-d-yettarran tarwiḥt makin. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt. Yeɛni, ḥader iman-ik, axaṭer umayen-agi ssawleɣ-ak-in, ufiɣ-k-in tehlek ciṭuḥ abeḥri. Oui, oui, oui. Ḥader iman-ik a Dda Muḥ. Wallah, helkeɣ mliḥ, mbeɛd yekkes-iyi. J'espère mačči d coronavirus, xaṭi, mačči d winna. Ttḥadar iman-ik, ahat ma akken akka tettruḥuḍ ɣer les stades, tout ça. Asemmiḍ, les courants d'air-nni, din i k-id-ikeččem ahat ubeḥri. Awa, xaṭi, awa, ttbujiɣ nekkini, akka, leɛlali, ar idurar, ar leɣwabi, winna, yekkat-iyi-d ubeḥri bien, c'est bon, normal, normal. Ncallah, la JSK ad d-terbeḥ. Ncallah. Kan ad d-iniɣ, ncallah, faut que, ilaq ara nettqedder kan ma terbeḥ JSK neɣ ur d-terbiḥ ara. Ilaq ad nemsefham akk afus deg ufus, amek ara neẓẓaẓ JSK ar zdat. Ilaq ara ad qellqen Yeqbayel, ma ur newwi ara championnat, ur nklasi ara le podium. Ilaq nekkni ad nezzi, ad s-nezzi la direction yakini, akken xas, am akken i d-tenniḍ, xas ɣiḍen, ad sen-d-nini anda ɣiḍen, akken ur ɣelḍen ara, ad d-iḥuz. D awal lɛali. Mačči mecki kan i yeɛreq yiwen, ad s-negzem aqerruy. Ad d-nawi yiwen diɣ ad yeɛreq. Absolument. Acuɣer ur nettamma ara win akken i iɛerqen, ad as-nezzi, ur sen-nessufuɣ ara yeɛqel, am les joueurs, am l'entraîneur, am la direction. Ilaq avec des bases, ad nruḥ s les bases, ad nebnu axxam s lsas, ad nruḥ ar zdat. Mačči win iɣiḍen kan ad s-nekkes aqerruy, win iɣiḍen kan ḍegger-it, win iɣiḍen kan ruḥ. Ilaq d atmaten i nella, la JSK, c'est pas un club, la JSK d axxam-nneɣ. Ma yeɣli uxxam, yegrurej kullec. Absolument, d awal lɛali. Nnan-ak axxam i yulin, a Dda Muḥend, akka i tt-id-ḥekkun yemɣaren n zik. Oui, oui. Wid i idehhun, wway gar-asen deg uxxam. Win iɛerqen, ad t-id deg ubrid. Mačči win iɛerqen ad t-tessufɣeḍ deg uxxam, après ad d-yeffeɣ uxxam bien jgu. Absolument. Ulac win ara s-iḥun axxam-nni. Nekkini JSK, wallah, ma terbeḥ di Sṭif neɣ ur d-terbeḥ ara. Tewwi championnat neɣ ur s-tewwi ara. Nekkini, je veux qu'on construit une équipe. Absolument. Mellal, il va se concentrer sur son travail. Il écoute pas les parasites n tmesxir, ma s-d-qqaren, awa d ajbur akken, axdem akken. Wid akken ur ḥemmlen ara JSK, ils ont rien à voir avec le sport. Absolument. I diɣen takitin, wid i iḥemmlen JSK n ṣṣeḥ. Diɣ ilaq ad zzin i la direction yakini ad ttḥamin. Anda i tɣiḍ ad s-inin tɣelḍeḍ, anda i tṣeḥḥa tṣeḥḥa. Mačči kan d agzam meqqren, ad nettaǧǧa kan widak-nni les perturbateurs-nni. D awal lɛali. Oh, j'accuse personne, j'accuse ni la direction, j'accuse widak, ni wid i d-yettkrikitin JSK. Ahat nutni seg wul-nsen i d-ttkrikitin, d tamussni-nsen. Mkul yiwen d tamussni-ines, ilaq ad neddukel. JSK d axxam-nneɣ, d yemma-tneɣ, d lejdud-nneɣ. Am yukan mačči d JSK, wallah, yiwen ma yessen-aɣ berra. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Wallah, ma yiwen ma yessen-aɣ. Ad thedreḍ i wayba, ad hedreɣ d les Tunisiens, les Marocains, daki les Égyptiens, haya JSK i ssnen i Lezzayer. Akken ad ruḥeɣ ad huddeɣ axxam. Oui, oui. Ilaq ad ẓren, nerbeḥ di Sṭif neɣ ur d-nerbiḥ ara, on va construire une équipe. Wid i iḥemmlen la JSK, mačči am, surtout imeqqranen, les anciens joueurs, ad ruḥen ɣer la direction yakin, ad qqimen la direction yakin, amek ara tt-ẓẓazen ar zdat. D awal lɛali. Lui, il est venu avec un projet. Je donne un conseil à Mellal, reste avec ton projet, n'écoute pas ceux qui, pour moi, c'est des gens qui n'ont rien à voir avec le sport. Toute ma vie, je l'ai fait dans le sport. C'est quand tu construis des bonnes bases que tu peux, les médailles, tu peux les, moi, quand j'entraîne mes athlètes, Dda Muḥend, nniɣ-asen ur ttxemmimet ara ɣer les médailles. La médaille, ad tt-id-tawiḍ, ad truḥ, ad tṣeddeḍ, neɣ ad truḥ, neɣ acu, y a rien. Mais quand t'as construit un vrai athlète, Dda Muḥend, xas ur k-d-yewwi ara la médaille-nni, il va vivre sa vie avec honneur. Absolument. Parce que c'est l'éducation, c'est le truc. Trebbaḍ tigejdit, trebbaḍ d argaz ar zdat. D awal lɛali. Les trophées, c'est pas que de ça. La JSK, aseggas-agi terbeḥ. Ur d-terbiḥ ara, neɣ wallah, ṣaḥ, ṣaḥ, a Dda Muḥend. Wallah, ar mennaɣ seg wul-iw, ma bɣiɣ championnat ara d-yawin, llant les équipes rebḥent champion, tuɣal teqrib deuxième division, aseggas-nni d-iḥ. Ɣellint mbeɛd, d ṣṣeḥ. Neɣ xaṭi, a Dda Muḥend. Parce que forcé ddeɛwa. Ad d-tawiḍ champion akken ad susmen kra lɣaci. Oui, oui. Xemmeɣ-d une équipe ara d-yuɣalen JSK-nni n zdat. Les Ǧambuǧat-nni i iɛeddan, a Dda Muḥend, tecfiḍ-asen? C'est l'équipe qui est construite presque 10 ans, akken i d-construit l'équipe-nni. D awal lɛali. C'est pas d'un jour à l'autre. Maḍi ma semḥ-iyi a Dda Muḥend. D awal lɛali. Tanemmirt-ik a Muḥemmed. Merci beaucoup. Akka, ad nsellem akk ɣef Imaziɣen, ɣef Lezzayer lɛamma. Ncallah ad d-ifk Rebbi tufra. Ncallah ad iqerreɛ Rebbi aṭṭan-agi fell-aneɣ. Voilà, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, beslama. Muḥemmed di Paris, tanemmirt-ik. Voilà. Donc, normalement, qrib ad nessiweḍ tasaɛet d nnefs, yezmer lḥal ad neḥbes kan dakini. Donc, ad wen-iniɣ kan azekka, ɣef lewhi n le match, ad d-neqqim, ad nwali le match lwaḥid, ad t-id-nkumunti en direct, ma tebɣam ad d-tekkem yid-neɣ. Balak mi ara yebdu le match, ma ifuk, yezmer lḥal i la deuxième mi-temps kan. Umbeɛd, mi ara ifak le match, ad d-nuɣal ɣer, amek i s-qqaren, ad nuɣal waḥed tsaɛet neɣ mbeɛd, imi ara ifak le match d asawen. D wagi kan, ihi, icba-d Rebbi ass-akini, neqqel-d ɣur-wen, aṭas iɣeblan i yellan icudden ɣer waṭṭan-agi n coronavirus, coronavirus, akka i s-qqaren. Newwi-d déjà awal zgelli, ur ẓriɣ ara ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, ttwaliɣ Yasin, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, ad ɛiwdeɣ ad tessiwleḍ syin i axir, parce que ma tessawleḍ sigi, c'est un problème. Azul. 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 Lɛeslama. Azul a Dda Muḥ. Lɛeslama-k, d Yasin waqila. Yasin de Montréal, oui, comment ça va? Ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Wallah, lḥemdullah, voilà, et kenwi, ça va bien? Ça va, lḥemdullah, xedmeɣ un avis de recherche ɣef abɛaḍ i Montréal neɣ i Lkanada en général, ad ɣ-id-yessiwel, ad ɣ-id-yini lḥala dihin amek i tella, u diɣen ad d-yawi ɣef la JSK d acu yettwali. Nwulef Meḥmud, nwulef aṭas n Takfarinas, nwulef Mexluf, ssawalen-d, mais ur d-ssawlen ara. Donc, yefka-k-id Rebbi, a Yasin, asawaḍ ɣur-k, d acu ara ɣ-id-tawiḍ? Allah yesselmek, merci beaucoup. Justement, walaɣ l'annonce-nni-inek, mi sliɣ l'annonce-nni-inek, neɣ ṣebɛeɣ tilifuni. J'étais pas vraiment, isem-is, akk tilifuni, mais puisque nniɣ-d ɣef l'annonce-nni, neɣ ṣebɛeɣ tilifuni pour tefka les informations, amek i teḍra dagi, et cetera. Dagi, ils ont pris vraiment au sérieux. Oui. Dagi, il y a pas beaucoup de cas. Ak hedreɣ parce que le Canada, d'une manière générale, ou le Québec. Oui, oui, oui. Dagi, la province du Québec, il y a 17 cas pour l'instant. Oui. 17 cas, dagi, Montréal, je pense, le Grand Montréal, il y en a 4 cas ou 5 cas maximum. C'est pas grand. Ils ont pris vraiment au sérieux, ils ont fermé toutes les écoles. Oui. Les écoles sont fermées pour 15 jours. Que ce soit les écoles primaires, dans secondaire, dans les lycées, que ce soit aussi les universités, ils sont fermés pendant 15 jours. Ils ont fait, comment dirais-je, état d'urgence sanitaire. Oui. Xedmen état d'urgence sanitaire, ils ont interdit aux gens de visiter les gens âgés. Oui. Que ce soit les hôpitaux, neɣ dans les résidences à personnes âgées. Parce qu'ils Ils ont interdit toute visite. Ils sont fragiles. Même la famille-nsen meḥsub, hein, la famille-nsen, oui, parce qu'ils sont les, nnan-ak, ils ont fait des statistiques, nnan-ak, ṣḥab 70 ans et plus, ils sont plus à risque. Oui, oui. Alors, ils ont décidé, c'est un plan d'urgence. Oui. En attendant d'autres, parce que chaque jour se font d'autres recommandations. Oui. Mais pour l'instant, c'est ça qui est, ben, les gens sont un petit peu paniqués aussi. Oui. Parce que là, parce que la communauté italienne, surtout à Montréal. Oui, oui. Alors, oui, c'est les mecs qui rajoutent vraiment l'Italie, ils sont un peu, Eh oui. Ils sont un peu paniqués, quoi. Oui, oui. Chacun, c'est ça. Eh, normal, c'est normal. Voilà, grosso modo, comment ça se passe. Parce que là, le problème qui se pose, c'est qu'il y a deux gouvernements. Il y a un gouvernement provincial et un gouvernement fédéral. Un gouvernement Trudeau, qui est connu. Et même lui, déjà, sa femme, elle est atteinte. Oui, oui. Elle est atteinte, elle est sous quarantaine. Parce que tuɣal-d de l'étranger, tuɣal-d de la Grande-Bretagne. Ah, voilà. C'est ça, grosso modo, c'est ça. Sur le plan, parce que pour les voyages, et cetera, c'est le fédéral qui décide. Nekkni i yesɛan, isem-is, l'exclusivité, alors les guides provinciaux, ils peuvent rien faire. Absolument. Donc, c'est vraiment, ils sont, donc, le ministre du Québec, le gouverneur, le chef du gouvernement, c'est vraiment, il veut même les vols. Voilà. Mais pour l'instant, mais le Premier ministre, il temporise un petit peu. Il a quand même diminué les vols jusqu'à, je pense, à Paris, Italie, et cetera. Mais il n'est pas là définitivement, quoi. Absolument. Eh ben, voilà, grosso modo. Ad iqerreɛ Rebbi kan aṭṭan-agi fell-awen akk. Inchallah, ad yesser Rebbi, inchallah, et puis, inchallah. Et il a pas fait des recommandations, comment faire pour éviter, pour se laver les mains, et cetera. Et tout un truc pour essayer d'éviter au moins au maximum. Oui. Et même les métros, et cetera, ils sont toujours ouverts. Oui, mazal. Les transports en commun, ben, mazal-iten ouverts. Eh ben, et ils peuvent pas fermer parce que c'est le, comment dirais-je, parce que une explication, les métros, la plupart, justement, le domaine de la santé, c'est le métro. Alors, comment faire ? Alors, c'est nous qui devrions s'occuper des autres, alors, amek ara xedmen, mazal ufan ara lḥal. Amek ara xedmen. Alors, pour l'instant, c'est ça. Lxedma nxeddem, mais atan avec les enfants, c'est pas évident. Ẓer amek ara xedmen. Ad d-ifk Rebbi liser. Parce que ils sont, tout est fermé. Même les garderies, tout est fermé. Parce que les enfants, ils sont fermés pendant 2 semaines. Ad d-ifk Rebbi liser, il vaut mieux les préserver deg uxxam. Inchallah. Deg uxxam. Ah, ils ont préservé, nutni, ils ont préservé les enfants que les personnes âgées. Parce que la mise en quarantaine en quelque sorte collective i xedmen, parce que qqaren-ak waqila pendant les 15 jours, le virus-agi yettɛic kan 15 jours, yettɛic 14 jours. Donc au bout de 15 jours, exactement, ouais. Au bout de 15 jours, anda yebɣu yili ad yemmet. Anda yebɣu yili ad yemmet. L'essentiel ur yettqeṭṭeɛ ara ar bnadem ar wayeḍ, ad yettneqqil, ad yettuqam, dinna c'est la contagion. Donc c'est pour ça décidé akkit 15 jours de fermeture des magasins, et cetera, et cetera. C'est l'essentiel kan. Les magasins sont toujours ouverts, mais est-ce qu'ils ont fermé toutes les activités ? Les enfants, la piscine, toute activité, ils l'ont fermé. Donc, tout rassemblement de plus de 250 personnes. Voilà. Les concerts, tous les concerts, donc, voilà. Ils ont annulé beaucoup de concerts, d'ailleurs. Voilà. Aṭas des concerts annulés. Eh ben, ad d-ifk Rebbi liser, ad d-ifk Rebbi. Même le football, le MLS, elle est suspendue. Oui. Dagi, la MLS, l'Impact de Montréal ne joue pas. Même le baseball aussi ne joue pas, le hockey aussi, tout est suspendu. Oui, oui. Eh oui, c'est nécessaire pour la santé n bnadem. C'est nécessaire. Merci beaucoup. Voilà. Eh ben, ad awen-d-ifk Rebbi lehna, inchallah. Ad d-iɛjel. Inchallah, pour tout le monde. Ɛla kulli ḥal, c'est mondial. Ula d nekkni, bien sûr. Inchallah. Inchallah, Rebbi ad yester tout le monde. Inchallah. Ula d nekkni, dakini, ça parle, il y a beaucoup de choses i d-itteddun, mazal kan ur d-ffiɣent ara. Mais déjà, lakulat ɣelqent-tent, l'université tɣelq, ils ont bien fait, ils ont bien fait. Oui, voilà. Au moins, ils ont bien fait. C'est rare qu'ils font des choses pareilles, mais ça va. Au moins, xedmen ciṭuḥ. Absolument. Ad d-ifk Rebbi leṣlaḥ, lḥirak. Exact. Pour la JSK, inchallah, ad rebḥen azekka. Inchallah. Inchallah. Allez, nniɣ-ak plusieurs fois que la JSK est une équipe qui est imprévisible. Absolument. Je suis toujours dans le même constat. C'est une équipe imprévisible. Elle peut gagner comme elle peut perdre. Absolument. Inchallah, ad ilin dans leur jour. Voilà, azekka. Ad rebḥen le match-agi. Il faut qu'ils, ah oui, s'ils veulent gagner le titre, il faut qu'ils gagnent. Ah, azekka, ilaq ara. Annect-agi ad xedmen iqerruyen-nsen, s'ils veulent gagner le titre, ilaq ad aɣ 3 points azekka. Ah oui, ilaq. Il y a pas 36 jours, il reste pas beaucoup de matchs. La, azekka ulac lhedra, ma ur d-wwin ara 3 points, je ne pense pas qu'ad awin le titre. Ça y est, ce sera terminé. Ça va être, tura ma xesren, c'est sûr qu'il faut l'oublier. Oui. Match nul, il reste un petit espoir, mais, oui. Mais parce que le problème qui se pose, c'est que on joue avec des équipes concurrents directs. Lorsque tu joues avec un concurrent direct, ilaq ad txesreḍ. Le match de CRB, il fallait pas le perdre. Absolument. Tu peux perdre avec une équipe au milieu de tableau, là, c'est pas grave. Mais il y a un concurrent direct, il faut, c'est ça que, il faut le parce que la JSK, là, un petit peu, sɛan, lukan azekka ad rebḥen, sɛan un avantage parce que le CRB akked isem-is ad leɛben aussi avec les concurrents directs. Oui. Ama JSK, mazal-asen kan Mouloudia à domicile. Absolument. Ama CRB sɛan deux matchs, waqil mazal-asen netta Sṭif, akked netta d Mouloudia, match derby, netta d le PAC aussi, match derby. Ça va être plus difficile pour le CRB. Absolument. Oui. Alors, la JSK, il faut qu'elle en profite, si elle veut le gagner. Parce qu'elle reçoit le deuxième de Mouloudia qui est à domicile. Absolument. Alors, Inch'Allah, demain, c'est le tournant du championnat. Oui, oui, absolument. Ça, demain, c'est, ma kac lhedra aujourd'hui. Demain, kan deg l'aller, neqqar-d mazal, mazal, tura ulac. Ah, dayen. Mazal. Ah, dayen. Tura, soit tu gagnes, soit tu gagnes pas. Ah oui, oui, oui. C'est un match de coupe. C'est un match de coupe. Ça va être très difficile, mais nettmenni-as ad terbeḥ, Inchallah. Voilà. Inchallah, ad terbeḥ, Inchallah, ad yekkes akk lhemm-agi, ad yeffeɣ, Inchallah. Inchallah. Et puis voilà. Allah yesselmek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik a Yasin. Allah yesselmek. Merci beaucoup, mi d-tessawleḍ. Merci beaucoup, hein. Allah yesselmek. Allez, bonsoir. Allah yesselmek. Allez. Tanemmirt i Yasin, donc, ad d-isawlen i Québec, di Lkanada, la province du Québec, donc, di Lkanada, i d-isawel, neɣ Montréal, waqil i d-isawel. Azul, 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 lɛeslama. Allô. Ça va, ça va, lḥemdullah. Allô, oui. Lḥemdullah. Amek i nekkni dagi ɣur-neɣ ulac lkuliṛa. Ah, ur ttaḍsa ara. Attention, ḥader. Ah, ulac. Ah, mi yella ɣer Dda Muḥ, dagi lara, dagi ɣur-neɣ, xna d igerdan, akka tura lakul. Voilà. Fkan-asen 15 les vacances, imi les restaurants, lɣaci, wala llan, lḥum. Mi neɣ smekti-d Brahim, wid i d-isellen ur ẓran ara anda. Ilaq ad ẓren. Istanbul. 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 Aql les restaurants, di texma lkamira, ttwar les restaurants, arǧu. Aywa, tekken ṭṭra. Arǧu. Ur ttbin ara tafat. Tafat tban ara. Ma aql restaurant, lɣaci ɣer. Rajid, Rajid, Rajid ad tesmeɣra l'image. Ad nwali Istanbul, xas ur ttbin ara mliḥ la qualité, winna. Aql-aɣ di Istanbul, voilà, grâce à Brahim. Wala lɣaci, restaurant-ina, wala ḍara. Voilà, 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 yella lɣaci cwiya, ça va. Yella lɣaci, ata dagi tura 12, 12:30. Ad twalaḍ, iruḥ lḥal. Kulci ileḥḥu, kulci ileḥḥu. Imi dagi bes deg. Atan Ccix Musa. Atan, Lhala, ɛeslama-k. Hada kulci ileḥḥu, kulci ileḥḥu a Dda Muḥ. Abba, ɛeslama-k. Tanemmirt-ik. Dagi centre-ville, ulac, mi xedmen, nutni xedmen dagi. Xedmen igerdan lakul. Fkan-asen 15 yum, qqaren avirus-agi yesɛa 15 n yum. Voilà, 14. Xedmen-as 15 n yum igerdan lakul, les vacances. Tura qqaren ara, tura ɣanuni, ass-agi d ssebt repos. Ass-agi qqaren ara, kad lḥedd repos, imi qqaren-as ur tnayen-agi, ama d tnayen nniḍen, 15 n yum. Voilà, voilà. Arraw-iw, wagi sen-d-fkan i lakul, fkan-asen-d les vacances akkagi. D lɛali, ad qqimen, ad reyḥen, voilà, le temps, le virus akini ad yemmet complètement. Voilà. Akken imi iberra, neɣ acu deg ubrid, neɣ acu ulac dagi, lukan ad thedreḍ ɣef lvirus-agi, Ɣef tilifun, ad txedmeḍ YouTube, la lvirus, Turkiya, ad k-xedmen procès. Wallah ar d ṣṣeḥ. Xedmen procès parce que tamurt n ṣṣiyaḥi, as-nessawel ṣṣiyaḥi. Ih, ilaq ara d-thedreḍ akk, ilaq ad teffreḍ ddeɛwa. Ad d-thedreḍ acu ɣas tiniḍ, illa waya, illa waya dagi, ṣṣiyaḥi ad rewlen. Ṣṣɛeb n ṣṣiyaḥi, ṣṣɛeb n ṣṣiyaḥi, dagi ɛacen ṣṣiyaḥi. Ah, bah, très bien. Ṣafi, kun ad hedren dagi, xedmen procès. Ah, bah, tuɛer ddeɛwa. Wa tuɛer dagi, wa ar tukan izegret. Yenna-yas, ulac ya gessar. Xas ad thelkeḍ, thelkeḍ, ad yemmet yiwen ur tesleḍ ara. Ur d-tteffɣen ara les informations. Oui, hein. Ba, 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 ba. Ulac. Information kul ar ulac. Dagi kulci ileḥḥu ɛadi. Kulci ileḥḥu normal. Les restaurants leḥḥun. Lqahwi leḥḥun. Kulci abrid ileḥḥu. Lbaburat leḥḥun. Ba, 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 ba. Kulci ileḥḥu. Wallah, kulci ileḥḥu. Eh, oui. Mais igerdan lakul iḥebsen-ten-id. Widak jemɛen-ten ar ixxamen, oui, oui, oui. Ixxamen, wi ḥebsen igerdan, ḥebsen-ten da qqaren ara 15 n yum, mais berra xaṭi. Oui, d lɛali. Berra kulci ad ileḥḥu. Ulac d acu iḥebsen. Dagi les restaurants xeddmen H24. Atan ukamyun la poubelle, ha. Akamyun la poubelle iɛedda-d, ha. Ttixeddamen, ṭṭwayen abrid, ad seyqen kullec, kulci ileḥḥu. Ur d-skanay ara mliḥ la caméra-inek, ur d-sbanay ara mliḥ la caméra-inek, parce que ulac l'éclairage lɛali. Parce que dagi attan 12:30 tura, qrib d 1 n ṣṣbeḥ. Eh, non, meḥsub la caméra ur d-sbanay ara mliḥ, l'éclairage, il n'est pas bien. Il n'est pas bien, eh. Iruḥ d yiḍ, parce que iruḥ d yiḍ. Voilà, akka am dinna, c'est bon. Akkenni, c'est bon, akkenni. Dagi, dagi, la tafat dagi. Akkenni, c'est bon. Ma zi azekka ad d-uɣal azekka s 3 points Dda Muḥ. Ah oui, hein? 3 points Dda Muḥ, JSK 3 points. Sṭaf n Wafi, tleḥqer-itt. Ad tt-garantiḍ. Ad tt-garanti. Ad s-nernu tacekkart, ad s-nernu tacekkart. Amek ara tacekkart les buts. Eh ben, inchallah, inchallah ad d-tawi un bon résultat, voilà. Sṭif tesɛa zzheṛ yid-neɣ, ad truḥ, ad truḥ, ad truḥ, ad tleḥq ɣur-neɣ, ad tt-neḥbes. Dayen. D ddaɛa. Awa, inchallah, l'équipe-agi, useggas-agi, normalement, ad tqad iman-is, ad tqad iman-is. Eh ben, très bien. Inchallah, ad yerregli. Inchallah. Ma nniḍen akk, ma nniḍen akk, ad tenǧa surprise, amek qqaren. Inchallah, inchallah. Kul, c'est qu'à la fin de saison, kulci ad yeḍru. Parce que les équipes, 1 point, 1 point, 1 point gar-asen. Absolument. Oui, oui. C'est pas dangereux. Ulac, ur iban ara ɣer waya ara ddin, awa d champion, mačči champion, win ara iɣilen, iban ara ɣer tura. Absolument. Tanemmirt-ik a Brahim. Akka, inchallah, a Dda Muḥ, akka, ad nsellem ɣef iɣriben. Eh ben, mreḥba s sslam-ik. Akka, a Dda Muḥ, alḥemdulillah, mi ṣṣeḥḥa. Mi swaɣ d Naṣur, Takfarinas, Samir, ncedha tiqsiḍin-is. Izi Samir ad d-yawi taqsiḍt. Atan ur d-yekcim ara ass-agi ad d-yawi. Atan ulac-it, ih. Awa selleɣ, ur d-yewwi ara tamacahut ass-agi. Ur d-yewwi ara tamacahut ass-agi-nni. Nekk ilaq-as ur d-ssawaleɣ ara imi selleɣ l'émission. Eh ben, très bien. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a Brahim. Imi isem-nni i k-d-nniɣ ur t-tettu ara, anef-as, bloqué-t. Aniwa? Isem-nni i k-d-nniɣ akkenni, message bloqué-t, à vie. Win à vie, xas ur à vie, neḥwaǧ ara. Maɛlic. Aya, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik a Brahim. Merci beaucoup. Aya. Merci. Merci beaucoup. Merci. Brahim, di Istanbul, d-ihḍer yid-neɣ, i ɣ-d-yewwi. Voilà. Ad d-issawal nniḍen. Ḥusin. Azul, azul. Allô. Lɛeslama, azul. Oui, oui, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend. Lɛeslama-k, ça va? Ça va, keččini? Ça va, anwa, Ḥusin waqila, yak? Ḥusin de Paris. De Paris. Lɛeslama-k a Ḥusin, ça va? Lɛeslama a Dda Muḥend. Amek? Azul i gad imesday, i gad d-ittabaɛen akk l'émission-agi-inek, azul akken ma tellam. Oui, ma d i gad d-ismeḥsisen, am i gad yellan di Top Chat. Oui, oui. Oui. Eh ben, tanemmirt-ik. Ad nebdu, a Dda Muḥend, ad nebdu JSK. Oui, oui, oui. Ncallah ad terbeḥ. Oui. Neɣ am akken tenna, terbeḥ neɣ texṣer deg gma-tneɣ. Voilà. Voilà. Oui. C'est ça le plus important. Nekkni nebɣa ad terbeḥ. Mais ma ur terbiḥ ara diɣen, wagi d le sport. Wagi d le sport. Ad namen s rrbeḥ, ad namen s lexsara. Oui. L'essentiel, ad telɛeb bien u xlaṣ. Ad telɛeb, voilà. Wagi tura am akkagi, voilà. Kini je préfère JSK ad telɛeb, ad texser, waya ur telɛeb ara, ad terbeḥ. Bac ad k-t-id-iniɣ. D ṣṣeḥ. Teẓriḍ, zgelli ttwaliɣ le match, ttwaliɣ le match Lmuludya akked Magra. Magra. Les derniers instants, teẓriḍ, terbeḥ Lmuludya 3 à 2. Umbeɛd, les derniers instants, nniɣ-as ya ɛǧaba, tenger ddunit. Mačči kan tetteddu ad tenger, tenger ddunit. Lmuludya Lezzayer, ttwaliɣ ileɛɛaben n Lmuludya Lezzayer, ttḍeggiɛen i lweqt, ugaden ad sen-id-izin ṣṣḥab Magra. Nniɣ-as nɛac, nwala Lmuludya Lezzayer, le grand club i nettwali akka am JSK, am winnat, yewweḍ-d lweqt anda ad nwali imyuraren-nsen ttḍeggiɛen lweqt, ugaden yiwet l'équipe akka am Magra, bon, tuli-d aseggas-agi kan ar winnat national, ttḍeggiɛen lweqt, ugaden ad sen-id-égaliser. C'est pas, hein? Ah, d ṣṣeḥ a Dda Muḥ, acimi d acu i leɛǧayeb. Imagine keččini, imagine keččini, Real Madrid, Real Madrid tleɛɛeb avec une équipe, melmi kan i d-tuli ar la ligue-nsen, neɣ amek i s-qqaren, les joueurs-ines ad ttḍeggiɛen lweqt. Ad ttḍeggiɛen les derniers instants. C'est vrai. C'est vrai, les grandes équipes, a Dda Muḥend, merra l'équipe ad d-iruḥen, ma akka d-neqqar nekkni JSK di Lezzayer. Nekkni JSK, nekkni nehder ɣef JSK, JSK, malheureusement, nekkni a Dda Muḥend, si zman aqdim, les matchs-nneɣ i merra, am akken d les fins de coupe. L'équipe i d-iruḥen ɣur-neɣ tebɣa ad terbeḥ. Tfehmeḍ? Mais c'est pas une raison, c'est pas une... D acu i yellan la différence gar zik d tura a Dda Muḥend? Zik tzemreḍ ad trebḥeḍ JSK. Parce que ad trebḥeḍ imi lɛeb ur tsettifeḍ ara. Tfehmeḍ? Oui. Ça arrive. Voilà. Ça arrive ad tɛeddiḍ à côté di lmatch-inek, ad tuqmeḍ imi lɛeb ad k-tdominiḍ. Parce que tettabaɛ l'émission-agi n tous les jours, llan i kan tiheddren, ma texser JSK, akini Real Madrid texser 5-0, Manchester, PSG. C'est vrai, xesren. Mais faut voir le match. Xesren le match, le score, le but. Absolument. Ḥaǧa dominer winat, le foot. Les équipes nniḍen ur dominent ara. Absolument. Parce que voilà, sɛan zzher, mais les équipes nniḍen ur kan ad tɛawed azekka ad telɛeb yid-s, ur terbeḥ ara. Absolument. Mais JSK, malheureusement, malheureusement, nḥemmel akk JSK. Ad telɛeb le match, mumkin ad tɛawed azekka-nni le match d l'équipe-nni ad terbeḥ le même score parce que d ṣṣeḥ. Ẓer, ad nini tidet. D ṣṣeḥ, c'est vrai. Les joueurs, ur ẓriɣ ara. Oh, après, voilà, nesɛa les joueurs, après, aṭas les facteurs i d-ikecmen, l'entraîneur, aṭas leḥwayeǧ i yellan umbeɛd derrière, aṭas leḥwayeǧ ad terrigeḍ, mačči di ḥaǧa terrigeḍ deg useggas neɣ deg ɛamayen. Ma terẓeḍ di ḥaǧa di 10 snin, ur tezmireḍ ad tt-id-terreḍ, ur tezmireḍ ad tt-id-terreḍ deg useggas neɣ di ɛamayen. Non, a Ḥusin, ur ẓriɣ ma tfehmeḍ-iyi-d mliḥ. Bɣiɣ ad ak-id-iniɣ. Nekkini, je ne conçois pas la JSK ad yesɛu la tactique, l'arbitre, ad asen-yeqqar i les joueurs ad ttḍeggiɛen lweqt, les dernières minutes du match, parce que ugaden ad sen-id-égalisin. Ur zmireɣ ara ad qebleɣ ayaki. Parce que leɛben bac ad rebḥen, a Dda Muḥend, ur leɛben ara pour le spectacle, leɛben kan juste bac ad rebḥen. Eh, mais zik ulac-itt sakini. Jusqu'à la dernière minute, xas yerbeḥ, yerna ad yettazzal ad d-yernu. Voilà, ad k-d-fkeɣ l'exemple, bon, bonjour, tqerra yeɛni, ɣer deffir. I Indi, acimi, Indi zemreɣ ad k-d-iniɣ, bon, classe Indi, par défaut le 12e, parce que ur tesɛi ara l'équipe de vraiment iǧehden. Mais l'entraîneur, d acu i sen-yellan i joueurs? Acimi nerbeḥ, par exemple, nekkni classé 12e, parce que l'aller, meḥsub nerbeḥ akk les matchs-nneɣ. Yenna Dumas i les joueurs. Yenna-as ur leɛbet ara ɣef ad trebḥem. Ur leɛbet ara ad tmarkim les buts. Kif ad tleɛbem aballon. Voilà. Ɣer di le score trebḥem neɣ txesrem. Absolument, c'est vrai, c'est vrai. Il libère déjà la pression ɣef les joueurs, ça veut dire yekkes-asen win akken ilaq ad trebḥem. Ilaq ad tḥemmlem aballon, ilaq ad tḥemmlem ad tleɛbem aballon. Terbeḥ, umbeɛd ad d-yas après, umbeɛd terbeḥ. Le plaisir de jouer. C'est le plaisir de jouer, c'est ça. Le plaisir de jouer, voilà, ad tleɛbeḍ aballon, parce que ma trebḥeḍ l'équipe, tu n'es pas satisfait, ça veut dire trebḥeḍ, sinon yezmer ḥal zzher. Même ma ur tettqimeḍ ara, ur tesavoureḍ ara, sinon ur rbiḥ ara. Mais ma tdominiḍ trebḥeḍ match, ça veut dire teẓriḍ belli tekkiḍ deg-s. Ma kan les spectateurs diɣen ferḥen parce que ẓran le foot daxel terrain, ça change tout. Absolument. Wallah, a Dda Muḥend, ana même ma txesreḍ, Trebḥeḍ, ẓran-k, ça veut dire, le maillot-inek, tuqmeḍ. Txesreḍ, les spectateurs, ils vont t'applaudir parce que ẓran txedmeḍ lxedma-inek. Des fois, ça, tu peux passer à côté n lḥaǧa, akkagi. Wagi d sport. D awal lɛali. D ṣṣeḥ. Donc, wagi ɣef JSK. Ama d coronavirus, a Dda Muḥend, lɣaci, d acu ad d-iniɣ, lɣaci ilaq ad ɛassen iman-nsen. Bɣiɣ ad rnuɣ, a Dda Muḥend, ad anticiper ɣef yiwet lḥaǧa di tmurt-nneɣ. C'est vrai. Ncallah ad teqqim akkagi di tmurt-nneɣ, ur ttalin ara les cas, ur ttuqimen ara am akkagi di l'Europe, am akken nettɛic akka di l'Europe. Mais lɣaci diɣen ilaq ad anticiper. Je vais faire un appel diɣen, les commerçants et les grossistes. Parce que a Dda Muḥend, nekkni nessen tamurt-nneɣ. Lɣaci tura ad azzlen, aṭas ay profiter l'occasion, ad ttaɣen. Yiwen ad d-yaɣ 50 qenḍar lmaqarun, yiwen ur yettaf ara d acu ad d-yaɣ, tfehmeḍ? Lɣaci ur ttmettaten ara i lkura, ad mmten di ccer. Absolument. Donc, j'aimerais bien les commerçants, les grossistes ad anticiper, ma ur znuzuyen ara s les quantités i lɣaci, ils vont gérer. Parce que dagi di l'Europe ur ugadeɣ ara. Dagi ad ifak kullec, une semaine après, ad kullec ad d-yali. Les moyens yella. Mais tamurt-nneɣ neẓra a Dda Muḥend amek i ttɛicin, malheureusement, kan dinna. D ṣṣeḥ. Am akka i k-d-nniɣ akka, yernu llan igad ay profiten derrière bac ad aɣen, ad zzenzen, ad stokin. Déjà kullec ɣlay. Ad rnun, zemren ad doubler les prix, ad tripler les prix. Donc voilà, je lance un appel, et les commerçants et les grossistes, ils vont faire attention à ça, ad gérin, ama di les villages, ama di les communes, ad gérin ça intelligent. Même igad les responsables, les communes, ad kecmen di ccɣel-agi, ils vont intervenir bac ad gérin. Ah oui, ilaq ara ad ǧǧen, yeɛni, les spéculateurs, c'est tout. Voilà, c'est ça. Ilaq ad walin yiwen il spécule, il spécule, ilaq ad tt-ixelleṣ ɣlayet, c'est tout. C'est d'ailleurs, voilà, c'est ça. Même les commerçants, même les commerçants ad anticiper, ur znuzuyen ara s les quantités vraiment, parce que voilà. Llan les malades, llan igad yakan, ma akka i k-d-nniɣ akka, mačči ad terwiḍ, ad terwiḍ win-agi, lvirus-agi, ad teḥsiḍ deg wayen nniḍen, ça veut dire, ɣacu ur ttafeḍ ad tmettateḍ, ur ttafeḍ d acu ad ččen. D awal lɛali, d ṣṣeḥ. Parce que malheureusement, micro, ur neẓra ara, ur neẓra ara combien ça dure. Dagi di l'Europe, ur neẓra ara acḥal lweqt ara teṭṭef. Absolument. Voilà. Oui, oui. Voilà. Donc, d wagi kan aɣbel-inu, d wagi d aɣbel ameqqran ar tmurt-nneɣ, kina, a Dda Muḥend. Ncallah kan, ncallah, ncallah, justement, ncallah, voilà, ur keččem ara les pénuries diɣen. Lecɣal-agi, parce qu'il faut anticiper. Ur ttraǧu ara la dernière minute, umbeɛd, parce que en général, ma terǧiḍ lḥaǧa à la dernière minute, umbeɛd ɣacu ad commencer nxeddem n'importe quoi. Oui, oui. D awal lɛali. D ṣṣeḥ. Eh ben, tanemmirt-ik a Ḥusin. Merci. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak. Bonne soirée, bonne soirée à tout le monde. Ṣaḥ, merci beaucoup mi d-tessawleḍ, tanemmirt-ik. Ṣaḥ, slama. Ṣaḥ. Tanemmirt i Ḥusin, d-issawlen di Paris, donc, voilà, Arezqi. Azul, azul ay Arezqi. Ɛeslama a Dda Muḥ, ɛeslama yid-k. Amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, ass-agi la connexion très bien, ass-agi. Wallah, eh ben, tant mieux, d lɛali. La connexion impeccable. Non, d amikru. Wallah, aql-ak zdat-i ass-agi. Ah, d amikru, d amikru, atan tebda txeṣṣer. Ɣur-k ad ibeḍ corona-nni ad ar ɣur-wen. Nekkni tura, nekkni nesɛa dagi des cas, nesɛa trois cas confirmés. Akka i yella. Trois cas confirmés. Normalement, akka. Awa, xaṭi. Yesɛa rnan deux cas nniḍen. Yiwen deg Waḍiyen, yiwen i Ɛin Zawiya. Trois cas. Iḍelli yiwen deg sbiṭar n Iɛeẓẓugen. Niqal yiwen kan Iɛeẓẓugen, tama n Buzgan, ass-akini rnan-d. Winna yusa-d di Fransa i d-yusa, les frontières, les frontières, les Allemands. Oui, oui. L'Allemagne i d-yusa. Et voilà. Akken s leɛqel, d aya. Eh oui. Yak ça va, labas? Ça va, i kečči, ça va? Ah oui, iwɛer. Wallah, lḥemdullah, iwɛer azekka lmatch. Ah oui, hein? Iwɛer, ah, iwɛer, iwɛer. Iwɛer, nskidib ɣef iman-nneɣ. Ma bɣiḍ ad tawiḍ championnat, ilaq ad trebḥeḍ azekka. Oui. Ilaq 3 points. Il faut baser ɣef 3 points. Ah, 3 points. Fehmeḍ? Oui, oui. Lmatch-agi, lmatch prochain, lmatch prochain iwɛer. Tura surtout à huis clos. Ça, c'est prochain match. Fehmeḍ? Farid, ilaq ad trebḥeḍ azekka. Fehmeḍ? Oui, oui. Kra ma bɣan, lukan bɣan ad rebḥen, ad rebḥen, ɛyan, Sṭif. Sṭif ɛyan ciṭuḥ. Ɛyan, ih. Iqejjiren-nsen ẓẓayet. Iqejjiren-nsen ẓẓayet, akka bɣan wellah ad ten-rebḥen. Oui, la JSK tura thegga iman-is kter. Awa ad d-awin siyasi, ad d-awin. Ah, ncallah ad d-awin. Awa ad d-awin siyasi prochain match normalement. Ncallah, c'est ce qu'on souhaite. Yak, ncallah ad nerbeḥ, d aya kan. Ncallah ad nerbeḥ. Eh ben, ncallah, nettmenna ad nerbeḥ azekka, ad nerbeḥ, ma nerbeḥ azekka, dayen, la, dayen. Ah ben, très bien. Nesɛedda, umbeɛd ad nuɣal nettazzal ɣef championnat. Nekrasi yis-sen premier, umbeɛd. Tfehmeḍ? Ncallah, ncallah, ncallah ad nerbeḥ. Ncallah ad nerbeḥ, d aya i nettmenni. Akka. Tanemmirt-ik a Arezqi. Lxir a Dda Muḥ. Aya, ok, merci. Aya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aya, bslama. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Asma, asma, Dda Muḥ. Oui, oui. Dda Muḥ. Oui. Ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Beddel, asma tura. Beddel ttṣewwira-yagi-inek tura. Beddel, xdem-aɣ-d tayeḍ. Anta? I Viber. Viber. Ah, tinna. Ad ɛiwdeɣ tayeḍ. Awa, tuɣal d taqdimt tura. D taqdimt, d'accord, ad ɛiwdeɣ tayeḍ. Aqṣer kan, ksir a Dda Muḥ, aqṣer kan. Ad tt-id-beddleɣ, ad tt-id-beddleɣ, d ṣṣeḥ. Tanemmirt-ik. Aya, merci. Dinna ttbineɣ-d jeune cwiya, voilà. Et voilà. Meẓẓi. D amɣar dagi, d amɣar. Awi-d yiwet n 30 ans kan. D'accord. 30 sna. D'accord, ad d-awiɣ yiwet jeune akkagi. Merci, ṣaḥit. D'accord. Ṣaḥit. Tanemmirt-ik. Bonsoir. Voilà, tanemmirt, donc, Urezqi, dɣa s usiwel-akini n Urezqi, yessaram fakk tadwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, neɛya, newwi-d ayen d-newwi, neḍmeɛ kan la JSK azekka ad d-terbeḥ. Nniɣ-awen ur tettut ara, ad neqqimet, imi ara yili lmatch, ad neqqimet yid-wen, anda ad nkumanti lmatch akkenni en direct, ad t-nettwali ar tilivizyu, ad t-nettwali, wen nexẓer, ad nettwali le match en même temps, ad t-id-nettkumanti, donc, d wakini i zemreɣ kan ad awen-t-id-iniɣ, iliwet-d yid-neɣ ɣef 5 d asawen. Ihi akkagi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.